အိုးကဲဆိုတော့ hello အားလုံးပဲဂိမ်းနဲ့ကျဲလားအားတင်ကျဲမယ်ထင်တာဆိုတော့မနေ့ကတေးဂိမ်းပဲပြန်ကစားမှာပေါ့နော်ငါ caption မှားသွားတယ်ဟိုမနေ့က caption ဆိုတော့ကျေးဇူးပါဘရိုကို share ပြီးလို့ဒါနဲ့ဂိမ်းနဲ့ရမ်းကျဲပြောငါအောင်ကျဲလားကိုလို့ဆိုHello Japanese နဲ့ Hello ခွန်တဲမောင်လား Hello မျိုးကိုဆိုတော့ဂိမ်းတန်ကျရင်ပြောသူ့ရင်ပြောငါတန်ကျလည်းပြောသူလည်းပြောစင်ပြရှိရင်ပြောဆိုတော့မနေ့ကဟာပဲဗောနော်ငါတို့ဗာလဲဗီဒီယိုလေးရလာတယ်ဗောဒါမှ film လို့ပဲပြောအောင်မလားရပြီ right တော့အဲ့လိုမျိုးအပိုင်းနဲ့တော့ like ဆိုအမဒီ character တော့ကိုလောဆိုဝေးဝါကိုလောဆိုတော့မှဟောအောင်ရပါချီတော့နေဟောအောင်ရပါ Okay pass က prologue တဲ့နာမည်ခေါ်ပေး Japanese နဲ့ခေါ်လိုက်ပြီချီသူကမျိုးကို share ပြီးလို့အခုတန်နေထားတော့စင်ပြေတယ် okay okay အဲ့ဒီက game နဲ့လေးကျဲမှာပါနေတဲ့ game နဲ့မျိုးလို့ရမှာဒါပေမဲ့နားဥတလောက်ထိချိန်တော့ပြောပေါ့ဒီကတော့နောက်လက်တစ်ဖက်နဲ့ကောင်းမကျင်တော့ right pull him under away from the airဆက်တကယ်လို့ဒီ game ဆော့ပြီးသွားရဆိုရင်တော့ Roblox က horror game တခုတော့ကစားမယ်ပေါ့နော် Liver ကျေးဇူးပါ share ပြီးလို့ဟာဟဲ့ what do you mean ငါခေါ်ရလေ Japanese နဲ့ဟုတ်လား roots he must cut them away oh okay ငါအစ film မှာပါသွားတော့စာ roots can he be truly အမြစ်ကိုဆွဲထုတ်မှာနည်းနည်းဘာလို့လဲမသိရန်စိတ်ကူးရင်ဘယ်လိုခေါ်လဲဆို现在我有冰淇淋我很喜欢冰淇淋但是philosophy လို့ခေါ်မလားအဲ့လိုနည်းနည်းဆန်တယ်ထင်တာပဲဟိုသူပြောရစားကြီးอ่ะဘာမှလည်းမသိအဲ့မမီပေါ့ I guess လောစငါဘာလို့မအိုးဟတ်ချီခုံချရအောင် Hello ညနေဆန်ဟုတ်လား amigos yes ဟုတ်လားဂိမ်းတန်ကျပြောပါ What are you doing? ဟိုးစာလေးဒါမကွဲသေးဘူးဟာ Listen. whooshing sound နဲ့ But how Where's does whooshing? it do that? A sea couldn't fit in there. I see it The spirit of the sea. It captured ဒီစလက်တဲ့ its ဒန်နာ strength, ရှိရသလားလို့စာလေ its calm, its Hey. freedom. So it အဲ့ can စာလို့ live မူနာ on ဟောင်းရလို့မတန်ကြရတယ် forever. အရင်တော့အဖွားအဖိုးရင်မှလည်းမသိဘူးအဲ့ဟာကြီးရှိရရခိုင်ဥစားငါနားအောင်ကြည့်သေးတာပဲပါတမ်းတော့မကြောက်လို့မျိုးခုနလည်းမျိုး Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ
ဆိုတော့ဒါမနေ့ကတေးဂိမ်းပါပဲဒီနေ့ကတော့ပြီးနိုင်တော့ပြီးတည်သွားမယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ငါမျက်လုံးရစောင်းနေอ่ะ Okay game မှာစောင်းနေ Oh my god အရက်ပူွာလားခင်ဗျာမြားနောက်လိုက်ကြည့်ကြည့်အောင်ပိတ်ထားရဲတဲ့ဘယ်နဲ့တည်းမီးနေ kitchen နဲ့ Okay ဒါ kitchen နဲ့ Come, Oh, faithful which servants, for tonight we brew a ghoulish Really, the concoction, cannoneer, the he eats a world's lot, strangest a whole stew. lot. He's wrong there, cannibal himself. Do I love the this one night? He almost shot himself out of a cannon. What? I signed on it. About the thing, Ali. Not clearly if you are. Okay. ပင်လယ်ကနေဖုန်းခေါ်လို့ရရဲတီမှာပဲ triple မစောနဲ့ Roblox လာခဲ့ဒီမှာမတရားကစားရဟာ Seasoned မို့ by နော် sadness, What burnt from within, စားခြင်းတရား ravaged by madness, rotten with sin. ကြောင်းစီရလားငါပူသွားပြီဘာလို့လဲမသိဘူးဒီဒါငုံနေဥစားဒါမတက်ရအမတက်ရတာမှကြီးတော်တော်လေးပူတယ်အပြင်းငါရတိုင်းမယ်ဒီကားလေးဒီလိုလေးဖွင့်ရခလေးရပြောရတယ်နဲ့ငါစိတ်တယ်ငါ Hello အန်တာပါတွေ့ရတာလိုက်နေရလားလိုက်နေရလား Hello Okay ငါဘာလို့ပြနေယူရမှာ Torn up by conflict, ravaged the by fuck? war, flawed on the surface, warped The to baile. its core. ဒါဝုံတော့ကြီးလို့လည်းမောင်းရသိရမဟုတ်လားချစ်စရာလေးပြောမလို့ထောက်အောင် Okay အောင်လွှဲနေလားကိုရလား Maybe နော်ပြန်ပြီမင်းတို့ကလည်းမနော်ဘာနဲ့တော့တောင်းမှာပါနေရိုင်းတော့လည်းမပြင်းတော့ဘူးလားဟုတ်တကယ်နောက်ဝိုင်းကျန်းကုန်ပြီပြောဝိုင်းစိတ်ထဲတော့ပြရမလားကောက်မလား Hollowed by Oh. longing, hardened by loss, once Wait. thick and polished, has lost Wait. all its gloss. Aussie အော်စကာဟို၄ယောက်လေခုနလိုင်းယုံကြီးရဆိုရင်ဘုံမဟုတ်လိုင်းယုံကြီးရဲ့လက်ကြီးလားစကူရလိုက်တဲ့ဥစ္စာဟိုဟာလားအဲ့ဟိုစိတ်ရုပ်ကောင်လေမတယ်ကောင်ရဲ့ဘာလို့ခေါ်လဲနှလုံးလားဒီအုံနောက်ကကျတော့ဘယ်ကောင်လဲ Scarecrow ရဲ့အုံနောက် Yes so ဒီဥစ္စာကငါတို့ Oscar ကို witch ရဲ့နေရ I guess so ဘာကျန်တာလဲဆိုရင်အောက်ကိုရောက်နေရဟာမီးရဲ့ streamable what do you mean streamable ငါ stream တာမဟုတ်လား stream တာဘာလို့ streamable လဲ wait ဖွင့်နေရပါလား no so အဲ့စာရေးတော့ပြီးထည့်ရမှာလား၄ခုမလားတယောက်ကနောက်ကောင်ဘာကောင်လဲ wait အဲ့ကောင်နေပဲရှိရလားငါနည်းပြီးတော့ Dorothy လားနောက်ဆုံးတယောက်ကတူတောင်းမယ်နော်ဟုတ်မလဲတူတောင်းမလားမသိ Okay hold on your brain Look at it sorry bubble. we late there Look at it shake. ဘကောဟုတ်လားဟုတ်လား Beast. အဲ့တောင်းလား It's awake. အဲ့တောင်းရတဲ့ဥစ္စာမလားဒီစပါဖြူတရားကြော Okay Oh my ဒါဘာလို့ခေါ်လဲဒီ CTU Aus ပဲတင်တာ Look, Jimmy. ဘယ်နေရလဲ Father's ဆိုတော့ screening the Black Aus Wanderer. ရောက်နေရ Movie's almost over. Time to ဘယ် go. လိုလဲဟာနောက်မှပါကြည့်နေလှိုင်းနေတယ်မှာအကောင်ကြီးနဲ့အလဲမှာဟုတ်တယ်နော်ဒါရီဒီဆိုရင်ဖက်နဲ့ကြံနေရအဲ့လိုပိုင်ခန့်တူခဏနော်
Wait ငါဘာလို့ဒီနေပြန်ရော I've getting a complaint about noise up in the balcony. People are scared of damn thing. Tell you to keep it off limited time thinking every sports. ဘယ်ဥစ္စာကြီးလဲဘယ်ဥစ္စာကြီးထမ်းတာလဲဘယ်ဥစ္စာကြီးလဲမသိဘူး Dorothy လောင်းနေတာ Oh no. Hello me cat. မဘရာနဲ့မင်းတို့မော်ရဘာလဲမလို့မြင်သားနဲ့ငါအနောက်ပြန်ရောက်သွားတယ် Oh my god. Careful. Don't step into the light, or he'll see you. ဘယ်လိုက်လဲနေကိုစာဖတ်နေနေကိုလေတော့ In recognition of your distinguished service in and documenting the နေကိုစာဖတ်နေရလို့ Oh my god. His Majesty throne the Western Crown တဲ့ကန She of the original stuff ဒါဒီကပရုံးကီရောရပြီ Oh hello ဘယ်သူစီရောက်သွားလဲအခုဒီခိုင်းရဝတ်ချီအခိုင်းလား Oh wait ဟိုဘေးရခန်းလားဟုတ်တယ်နဲ့ငါရက်ဖူနေတယ် what အော်မှန်မှန်လည်းမမြင်အောင်အော် what the hell is this ကြိုက်ရည်လား Oh scum. You were always bad luck. hello A blight upon this family. ဒီနေ့လန့်နေပါဘူးလည်းမသိ No I Google give yes everything. And what do I တော့တပြိုင် give က in ထားပါမလား return? မင်းလည်း A little gratitude. A little heart. Oh လုံနေ Is that too much to ask? A lucky break. An ace up my sleeve. That's all I need. shit A lucky break. An ace up my sleeve. That's all I need. huh what A lucky break. An ace up my sleeve. That's all I need. ပစိမ့်မရမလားခဏပစိမ့်ပြရမှာပြောရလားခဏတော့ကြည့်တယ်မနေ့ဟာလား yes မပြီးသေးပါ okay ရဆိုမဟုတ်อ่ะခဏဒီမှာပြတ်တယ်ရော no တက်တယ်များ A lucky break. An ace up my sleeve. That's all I need. အော်ဒီဥစ္စာကိုပြော fucking up okay ace ကနာဘယ်လိုပြရမှာ A လဲ lucky break. An ace up my sleeve. That's How? all I need. how လို့ fuck no ပြေးလို့မရ A lucky break. An ace up my sleeve. That's all I need. how မနေ့ A ဘယ်လိုခေါ်နေ lucky ပြောရင် break. An ace up my sleeve. That's all I need. ငိုနေပြီလားခဏမငိုနေအောင် A lucky break. ငိုနေပြီလား An ace up my sleeve. That's all I need. အော်ဒီငိုနေပြီ Where? A lucky break. An ace up my sleeve. That's all I need. Where? Huh? A lucky break. An ace up my sleeve. Chui ရလာတယ်မကျူဘာလို့မ
sub တဲ့ hello ဟာဒါပဲလားဒီကောင်မပြောချင်တာလား I told you to hide it. I told you to keep it safe. နောက်ဆုံးတော့ရခဲ့ပြီ Keep her close to your heart. Don't let her be forgotten. အိုးရလာ She ပြီ gave everything for you. လာပြန်ပြီ 好的，It was 现 worth 在 it. 我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋。对， ကျေးဇူးပါဟွာဗာလေနေမင်းနဲ့ဟွာဗာလေဘာချန်ကျေးဇူးပါ share ပေးလို့ A lucky break. ဘုရုပေးရမှာ An ace. ရပြီ A blackened heart. Uprooted Wait, by it's all- tragedy. Skewered by ဘောနေပါစပေးရ That's all you've ever given me. That's all you were ever good for. shut up ဒါပဲလားဒါပဲလားဟောလန်ဘာဆက်လို့မကြော်ကြီးဆက်တော်လို့ရပြီလား no ငါဘာလုပ်ခိုင်းမှာ oh hello ဘာလို့မသိဆိုးတာလေအနာပြေးတယ်အော်ခဏငါ Weak, useless, no good to anyone. It's yeah. like I was never there. hello It would have been better wait what if I was never there. bruh မိုင်ကလေးပြောနေတယ်တော့မရဲဟုတ်တယ်ပြောရရင်တော့ဒီနေ့ပြန်ရောက်လာပြန်ပြီ Be quiet. Just watch. နောက်တော့ဆက်ချူရတော့ဒီနေ့မှာမာဒရာနဲ့ဟိုနဲ့ပတ်ဆိုကကင်း Let's go. Father will Basement. be leaving the projection room soon. basement ကြီးပါရလာပြီမြောက်ခွက်တဲ့တရေလာကင်ကောင်းပါပဲစိတ်ထဲဆိုဟိုနေရာပြန်ရောက်ပြန်ပြီရဲ့ဟိုလူပင်ပတ်နေသွားသလားဒီဝေါ်ကြီးတယ်မှာလေဒါကုနာပါစပ်ပဲတာဝေးဝါဘာဖြစ်နေလဲအိုးအကောင်သိန်း shit အကောင်သိန်းငါအောက်ဆင်းရမှာပြီးတော့လေ basement key ဆိုတော့ shit ဘာလို့ရလားဘိုင်လေ Show yourself, ye one-eyed freak. Harry Prince and I'll make ye wish Tackle ye had a Kine. spare. My hero. မိုက်တော့ဒါတင်နေကြည့်ရအကောင်ကခံရအောင်မှာပေါ့ yes maybe When the world becomes too cruel, we look for a place to hide. ပုံလို့ရလား The dark can be many Hello. things. It can be refuge, ဘာလို့မ or it can be hell. It is whatever you make it. ဘာလည်းမရှိအော် okay The dark can be a silent place. Silence can be wait ဟယ်လိုอ่ะဟာရိုင်တေးတယ် or it can speak volumes. It is လူပင်ပတ်နေကြ whatever တာဒီနားကြီးကလေဟိုစနခုပြီးသွားပြီတောင်းကို okay အများကြီးပြီးသွားပြီ The dark can be a lonely place. မရောပါတော့တဲ့
ဟုတ်ဘာဖြစ်သွားဘာဖြစ်သွားတယ်ငါဘာမှမမြင်လိုက်ရအောင် Solitude can အာ be a ဒီ sentence. ခွေးကောင်းကတော့ဘယ်ရောက်သွားဘယ်ရောက်သွားအော်ဒီ Okay ဒီတည်းကဘယ်လိုတည်းဖြစ်မလဲမသိငါနည်းနည်းစိတ်ဝင်စားတယ်အရှိရတည်းရဟိုဒုတိယတစ်ကောင်ကြောက်ဖို့ကောင်းတယ်ပထမဆုံးတစ်ကောင်ကတော့နည်းနည်းအယုတ်တိုင်းပဲပြောအောင်တော့ဒီတည်းရနည်းနည်း share လို့ရည်ကြီးများဖြစ်နေမလားစိတ်တယ်တော့နောက်ကောင်းပြီလားဘာလဲ Or it can be a companion. It is Kabila. whatever you make it. တည်းပဲမလဲခုနလေးမြင်လိုက်ရတယ်ဟာ Sometimes ဘယ်လိုမင်း it's better to hide. wait to ခိုင်းရအောင်မ let လား the dark in. wait ဒါဘာမှမမြင်ထားဘူးအော်90ပဲ okay Father's coming. Quick, get in. get in how Please. I said, get in. 喂，我講英文嚟喂，你呢啲嘅嚟喂，我講英文，講英文嚟喂，我講乜嚟喂啦，Oh my god，OK，哦，放唔到李昂前呢？我哋個 clean 啲你啊，你個啥你啊？哦，拉邊咪點樣？ Hush, it's already started. Come on. You're bad, eh? He'll get mad if we're I not back ruined it. before him. အခက်ဘယ်နဲ့ခိုင်းအောင်လဲကွာမင်းကလည်းများနေပြီ Wait what Okay ဒီနောက်မှာဖြူသွားလိမ့်မယ်အမလုံနေလေနေအော်ဘူးဒူလား What is Kim that Jong. thing? I thought I knew, but ဝေးအဲ့ကောင်ကြီးဖြစ်နေမလား sure. Oh, Jimmy. It has to take shape in your head first. Otherwise, it'll just... အော်ငါဘာပြောလဲ otherwise ဘာပြောလိုက်တာလဲဩငါမရှိတော့တင်တော့ဆက်သွားလိုက်တာပုံသွင်းတဲ့ဥစ္စာတော့ပြောနေရပဲပိတ်သွားဒီကောင်ထင်တာပဲဟုတ်တယ်ဒါကိုတယောက်ဖေးပေးပါအောင် Triple kit version yes me This kit is where you come ငယ် in. လေးတဲ့တေး6ခံနေရဟာပြူတူဟေးဟာallez Go on, pick it up. allez tana jila Seems the tables Leo. have turned, Quartermaster. Curse What? you and your mutinous puppets. ဝေးဘာကောင်းလဲ I ကော will not make this easy for you. If What? I am to meet my doom အပါကျဲ today, လာရကြီး it will be by your hand, ဝင်းနေတပူကြီးလား by your action. ပြရမလား let's go အော် That's မ right. လုံးနေတယ် why Don't hesitate. You know I wouldn't. Too late to build your character, boy. You တေး wanted စ to မ်း be like အော်ပြင် me? နော် Shoot. တေးစမ်းမှာ What are we to you? Mere playthings? Play your ကောင်းမပြမိ part. လိုက်ကောင်းပြကြည့်အောင်တေးစမ်း You thought you could be me? You will always be just a scared little boy. no okay သူ့မပြဘတော့တပြုတ်ကြအောင်သူ့မပြဘတော့တပြုတ်ကြသွားတယ်ဝေးဟိုကောင်မလေးရဲဟိုအမားလို့တင်တာပဲ oh my god ငါတော့မှမရှိတော့ငါကြိုက်ပြီဒီ game Lily, ရှိရရှိရ are you alright? Lily. Are you alright? Lily. Lily ပြုတ်ကြပြီးရှော့ရများလား okay Lily, I thought you were gone. That's ခဏခါ because ရှိပြီလေ I maybe was. ၄ကလားမသိ Well, she is. ဘူးမျက်လုံးဆွေနေလား I mean မျက် Who လုံး I ကြီးမှ was ဖြစ်နေ a moment ago is no more. ဟမ် Now, I can become someone else. okay သူ character ပြောနေတယ်ကြည့်ရတာ oh my god ကဲ Lily လည်းကြောင်နေပြီ Lily လည်းကြောင်နေပြီပေါင်းမလားပေါင်းပြီ
1လို့မဟုတ်ကွာ1လို့မဟုတ် Watch. This is the best part. ဘူးကြည့်ရတယ်မသိရင်ဟိုပါလေ Pirates of the Caribbean တဲ့ကလေဟိုနောက်ဆုံး movie ပြောအောင်မလား Come. We can't stay any longer. Officer ဘာတော့ငါဆိုရတော့လူပင်ပတ်နေကွာဒီနေရာမှာပြောရရင်တေးပြီလားလို့လီလီယာလည်းတကယ်ချက်မပြေသူခရီးတာတေးသွားပြီအဲ့တော့နောက်ခရီးတာဆက်ဆိုပြီးထက်လို့အောင်မဟာလိုမျိုးပုံစံ I know. လာပြီ Pirates Henceforth, I shall be Captain Baines. အော်ဒီကနေစတာ But မှတ်မိလားအဆမလေး Baines isn't a girl. Steady your tongue, quartermaster. I can be whoever I အ choose. ကူမလာတာ I see If your little mind says otherwise, then to the depths with it. အကူမ Captain အဲ့ Baines လား Baines လားအဲ့ပြောရတာဟုတ် Okay ဒါမဲ့ဘာလို့မ So office room ရလား office ကဒါလို့တင်နော်ဘာလဲတုံးကြီးလားတုံးရလို့ What should I do? Haydi. Tony လို့တင်တာပဲအပေါ်နှစ်ခုကျန်သေးတယ်။အဲ့ရှာမလား Midas the helmsman ဘာလဲ He loves go above all else that he can set it half a wall away so he always steered the ship towards the treasure. Crew တွေလာတင်မို့ပေါ့။နဘောနှစ်ခုကျန်တယ်ဘောနှစ်ခုပမာလဲ maybe နှစ်ခုလားတစ်ခုလား Okay လေမတစ်ခုကျန်သေးတယ်လေမတစ်ခုလေမတစ်ခုပမာရှိမှာအပေါ်မှာရှိမလားခဏ No မရှိဘူးကဘာလဲနောက်တစ်ခုကဝေးခဏလေးအပူပြီးများတော့မယ်တော်လို့မရဘူး ဗမာလဲရနောက်တစ်ခုကခင်းကတလွေးလာရှာခိုင်းနေမကောင်းဟာတော်လို့မရတော့ဒါလား no အော်ဘရာစငါလဲလာရှာသေးမတွေ့ဘူးမတွေ့ရခတောက်ဆိုင်ဟုတ်ဝင်ရမလားဝင်လို့ရအဲ့ဒီ90s style ပေါက်နေရ My ဟွာ brother, လားအာကာတောက်စားလား he was always there. 80s တီးရတယ် what why ဘာလို့က following in my 80s တီးရမှာ footsteps. Silent, smiling sadly, ဟုတ်ထင်းရမှာ like လဲ a warm ဟို shadow. Always there, but never really ငါငွေ present. တိုက်တော့မလို့ကုနာ Sometimes, when darkness fell across town, oh my god he'd sneak out of the house. He'd look up into the night sky, watching the stars, but Ay, never la, really yeah. seeing them. What he really saw was 1,000 souls Louis- on fire. His eyes would light up. The stars were already there. At that ကြည့်ရ moment, အခလေး I အဲ့ knew မောင် he က had it in ငါ him တို့လားမသိ to make 1,000 hearts bleed, 1,000 heads turn, 1,000 eyes weep. no way My brother, the oh silent fuck dreamer, sorry
dreaming that a day would come when we could leave it all behind. The journey of a lifetime. A light on the horizon. A flame to call his own. Yes, he had it in him. To make 1,000 souls burn. Make them feel alive. Make them live forever. ပြောချင်တဲ့ပုံစံကနည်းနည်းနားလည်နေတယ်ဒါပေမဲ့ But ပြောရရင်တော့ Never mind. entertain တဲ့ပုံစံမျိုးပြောမှာ 1000 Never eyes mind. 1000 ဟို head ကွာအဲ့လို 1000 soul ဆိုတော့စာ there we were, နဲ့ audience ကိုပြောချင်တဲ့ပုံစံ dreaming our မျိုးပါ souls တလား away သူတို့ into the night sky. တော့တစ်သက်လုံးအသက်ရှင်ရှင်နဲ့ When we စာ could ပြောရရင် almost ဟို reach out and take it. entertain စီခြင်းနဲ့လို့ entertain ခြင်းနဲ့လို့ပြောချင်တဲ့ပုံစံမျိုးပဲ Our dream was gone. Something else took its place. Something Fine. vicious. what the fuck ဘာကြီးလဲ Something- ငါလာပေါ်ရောက်ပြီအမားကြောင့်လည်းသွားလာမသိဘူးဘယ်လိုဖြစ်တာလဲမသိဘူးနည်းနည်း psychology နဲ့ဆန်နေရ Oh no. What will the Black Wanderer do now? Don't ဟော worry. ဟုတ်ပါဘူး One day we'll get to see how it ends. Okay သူတို့ကတီးကြည့်ရတာလားယုံနဲ့ခိုးပြီးတော့ဝင်ကြည့်ကြလားမသိမောင်နှမနှစ်ယောက်ကလေဒီအဲ့ဒါနဲ့နှစ်ယောက်ကအရင်တွေဟိုဖြစ်သွားလားမသိဘယ်လိုခေါ်မလဲတရုတ်ဆောင်အရင်ဖြစ်ချင်သွားကြလားဒါမှမဟုတ် character အဲ့လိုမျိုးဒီ character အနေနဲ့တရုတ်ဆောင်တဲ့ဥစ္စာကိုအရင်ကဖြစ်ချင်သွားရလား Na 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 na. ချက်ပုံမကောင်းလို့ပဲအဲ့ဒါတော့ဟုတ်တယ် Lily, what if something bad happens? What if I can't find you? Listen to my voice. Hold it deep လီလီ inside. လို့ပဲခေါ်တယ်နော် And နည်းနည်းတစ်ခုစဉ်းစားကြည့်သူ့အမလို့မခေါ် so maybe Forever. လီလီကသူ့အမမဟုတ်လား Is Lily a witch? Oh my god. တမျိုးပဲပြောရရင်နော်လေအစအမားလို့ထင်နေတာဒါပေမဲ့လီပဲခေါ်နေအစလီကလည်း captain role တော့ကြာတော့လေလီလို့ခေါ်တော့ no ငါ captain လို့ခေါ်ဆိုပြီးပြောတာ so ဒီနေ့လေးအဲ့နာလေးရတယ်စဉ်းစားခြင်းစရာကွာပြောရရင်တော့တကယ်အမားမဟုတ်ပဲနဲ့ရိုးပဲရိုးလူပဲတို့ဘာညာတို့ရမလား Hello ရောက်ပါ If you want to make it to the end, wait ကစားလို့မရဘူးလား just remember, the monster can be scary, but it's sad too. Because at the end of the day, it's Cause how long, just yeah? as lost as we are. ကစားလို့မရဘူး what မရှိလို့ဘာလည်းမရှိအိုးအထဲထဲဝင်သွား which oh my god နေဘာမှလို့မရဘူးဘာဖြစ်သွားလဲလေတိုက်တော့ပြောအချိန်လေးမပေါ်โอเคအပင်လေးပေါ့နော်ဘာဖြစ်နေပင်ကဘာလို့ပြရမှာအဲ့ပင်လေးကို
ပြင်းနေပြတော့လို့မရတော့နည်းနည်းဂိမ်းရတယ်လားဖက်စများနေပြောရင်မှာပါလားအော်ပို့ပြီးတော့ဟိုဖြစ်လာတယ်ပို့ရှိလာတယ်ပို့ကြီးလာရောမလားညီမ over ရှိရရဲ့အဲ့ကျွေးတယ်ပြီးနေ What the fuck is that 6နေရလားနိုင်ဒါညဖြစ်သွားတာနေဘူးမိုးရွာกันလည်းရမလားဘာလဲမသိရှော့သွားလားမသိအဖေကိုကြော်စားလိုက်အဲ့လည်းမစိုးဘာမှတော့မတက်ရဘူးထင်တာပဲငါထင်တော့ခုနငါလွတ်လိုက်တဲ့ဥစ္စာအဖေအချက်မဖြစ်လှုပ်စီနေရဲ့ပူကြီးပူတီပူကိတ်ပူမြမအော်မြမအော်ဘာတုံးချာ No way အမိုင်းဘာပြောကလေးမြောက်ဆိုလား Spark is all it takes. Okay အမိုက်တယ် Father, Oh the no, shining there မေး please. ကြီးကြနေပဲ Yo wait father Stay out of there it, Lily. Why can't you just leave us alone? father ဟာအမတင်တာပဲဒါနဲ့ကောင်းလေးနဲ့မငါ You မ filled မ with မိသေး nonsense. အေး As ဟု if တ်တ it ယ် wasn't useless enough. What အဘာပီ no homo no homo ဟုတ်မြန်လုံး You're the one Julie? who's useless. You cruel, one-eyed freak. What did you call me? Get away from him. မျက်လုံးတစ်လုံးပဲရှိတာသူဖေက You monster. Oh. Oh, Cyclone! Fucking Cyclone! Okay. နည်းနည်းတော့တရေ game နဲ့ကွာနည်းနည်း story game ပြောရမယ်ကွာ horror နဲ့ story game ပြောအောင်မလားအဲ့လိုစားတက်လား1လို့မကြမ်းဘူးကွာ Okay ဘာလို့ဒီလိုတီးလုံးရင်လဲပြရမှာလား Oh shit Nice ဝင်ပေါင်းလို့မရအောင် Hello bye bye ဟိုမိုးနိုးဟိုမိုးအိပ်ပြောသွားပါပြောရလေရောက်ရလဲဆိုတော့မတိမကူလောဆယ် cycle ကောင်တော့တွေ့ရ cycle ကောင်မို့လိုက်ပြီးတော့မီးရှို့နေ I guess ဒါပေမဲ့ cycle ကောင်ကဘလို့ဟိုဖြစ်ရမှာလဲပုံလို့မရအောင်လားဟောပုံတဲ့နေရာတက်တက်ရှိရဲဟာ Okay ပုံလို့ရ I guess အကြည့်ရတဲ့ဘာကြည့်လဲကြောင်ကြည့်တာ Hello ချစ်စရာလေးအားလည်းမရှိ Running fight 2 yes running man ငါတို့ running man လောဆယ်ဒီကောင်ရဲ့ကြောနံပါတ်ကိုငါတို့သွားဖြုတ်အောင်မယ်ဗောနော်လောဆယ်အဲ့တကောင်လှေကားလုံးမယ်အရှင်းဆုံးပါအဲ့ကျင်လာပြီအဲ့လိုက်ပါနောက်နေ့မှာပဲရှားတင်းကစားပေးမယ်ဒီနေ့ကတော့ဒီ game လေးအပြီးကစားလိုက်မယ်ဒါနဲ့ငါလည်းသိချင်တယ်ဘာဖြစ်မှာလဲဗောနော်နောက်ဆုံးပိုင်းဘာ mini full လေးရှိမလဲသိချင်တယ်ဒီကတော့မလောင်ချင်းဘူးဗောနော် mini full လေးခဏနဲ့ပြရမှာလား Oh my fucking ဖေမီဆွဲရဆိုတော့မျိုးနောက်လည်းရောက်လာဖေမီလိုက်ရှို့နေဟုတ်တယ်တကယ်ဖေမီလိုက်ရှို့နေ literally အဲ့ဒါဘယ်ရောက်သွားလဲခုဟိုမှာဟုတ်ရှိမပါဘူးပြရမလားဟုတ်တယ်
တီးလုံးလေးရတော့မဆိုးပါမိုက်ပါပေါအောင်လားမပေါင်းချင်လားလာတတိရှိလာခဲ့အောင်တတိရှိလာခဲ့အောင်လာခဲ့ခွေတော့စံငါကြပေဝိုင်း bro จะไปอุ้มมาละจะไปอุ้มมาละลูกเล่นเนี่ยอ๋อยาบี yo what the fuck ไอ้เบี้ยสิทางจ่ายตรงเลย no ยาบี what the fuck คุยไอ้เบี้ยสิทางจ่ายวะไปแป้นี่คุยที่แป้น่ะ It's today. คือที่นี่เว้ยอ๋อ I'm ตุลุ going มี to ละ see her. Take care of the house. ตุลุมีละ I'm gone. Did you get anything for ไม่ใช่ James? แต่ไม่ยาวไหมแต่ It's his day too. I his day โอ้ว่าล่ะ had to buy something for your mother. his day ဆိုတော့ That's all I could Come on. afford. ဘောမွေးရဲ့ဟမ် what wait what အဲ့လောက်ပန်းချိန်ကြီးရှိတော့စားဘလို့လို့ပန်းတော့မဝင်နိုင်တာစတိုရီကတည်းကတိတ်ရှိမရအောင်စိတ်တယ်ဟာဘလက်ကဝိုက်ပြန်ပြီอ๋อ sorry ငါဆိုလိုက်တယ်လို့ okay 4တဲ့နောက်တော့ငါကြောင်ပူစီစေးပဲဗောနော်ဘာဖြစ်နေကဲရမလားလောကဲရမအဲ့လိုချီပေါက်နေတယ် Hurts. ဘယ်နာဖိနာနေရလား what Hurts. ဘယ်နာလဲလို့ပြောနေမင်း I can't take it. ချီနေမပေါက်လဲလို့ပြောနေမင်းဘယ်နာနေရလဲ Stop. ငါချီပေါက်ကွာ Come ကို on. ကိုလှုပ်နေငါဘယ်လိုလုပ်မှာ There's nothing left for us here. ဟာဘိုင်းမကြံလို့လေငါဒီကောင်ချီပေါက်နေလေ Hurts. ချီပေါက်နာနေကြီးတဲ့ Hurts. no ထပ်ပေါက်မလားမေးဟဲ့အခုမတရားကြည့်မိခဏတပိုင်းနဲ့ဒါအပ်တယ်လားပါဇက်ပဲဒါနဲ့ထိုးတော့မလားဒါတော့ယူလာအောင်မပြန်လာခဲ့ပဲခဏဒါယူလာအောင်မ Is it over? ဒီဒါမို့ဆိုတာ No, Mr. Hardy. ဖျောင်းမရီရောဝိုင်း It's only just အား beginning. ကြောင့်ဆက်တိတ်မစားပါနဲ့လို့ပြောနေရအေးဟုတ်ကဲ့ငါလူပင်တော့ပြန်ပြီ one shot ပြီးပြီလားမကြည့်ဘူးလို့ one shot ပြီးပါဒါပေမဲ့ one story မချေဘူးဒါပေမဲ့ one ကကောင်ဒီခီးတဲ့အဖြစ်ပြန်ပါလာမသိအဲ့ဒီက ship ပေါ်မှာလေသူ့ရဲ့ king တွေ့တယ်သူမိမ king လို့ပဲပြောမလား I guess ဘာလဲအဲ့တော့ကိုက Breathe. လေရှူရတာဘာလဲဟုတ်ပါ okay အားရခွေးသေးပန်းလာတဲ့မသိဘူးလေငါလည်းမမြင်ဘူးအော်ငါလူကြီးပြပါတယ်နဲ့ကြည်ရတာနဲ့ရက်ရှည်ဝိုင်းဒါ tree house လေးတလားဟိုခလေးကစားအစားလားမသိဝင်းဟာငါခင်ဗျာလား HARACT collect နှစ်ခါတော့ကြံသေးကြည်ရဘာလို့ငါတိုးရတဲ့ရောက်အမိုက်1000ကဲဘာပြောရမှာဒီကကြတော့ level လား okay ခေါင်းမဲ့ကြံတယ်ဗောနော်ဆိုတော့ yeah ဟိုဒီကောင်းကနောက်ဆုံးလားမသိဘူးဒါပြီးရင်တော့ပြီးပြီတဲ့ငါစိတ်တယ်လေ Shall be a အဘောကိုကိုရ no shout. And then ငါတို့စကားကြီးပြောပြီဗောနော် a vaster. အတိတ်ပဲမရှင်းတဲ့စကားကြီးပြောပြီ okay တကယ် silent one တကယ် silent one what narrator story line မှာတော့နေရဲ့ yeah horror game ဟိုလိုရောမလဲဝါကနေ6တဲ့ game မဟုတ်ဘူး။ဒါနဲ့ story ဒီလိုမျိုးဘယ်လိုခေါ်မလဲ psychological လို့ခေါ်မလားအဲ့လိုကြောက်လဲ Outlast နဲ့တော့
ပြီးတော့တူမှာပဲအဓိကတော့ကွာရင်းမကြမ်းအဓိကတော့နည်းနည်းစကားများပေါ့နော် we are so close that if they can be no doubt and no hesitation the only will unbreakable that this is what we are this is what we are in the end တချင်းလား in the end ဒီကခွေး game no ဒီတဲ့ဆိုတဲ့ game အများကြီးပဲ AI ကြက်မပြည့် game တွေဟိုတရေလိုက်တဲ့ဥစ္စာကိုကွာဟိုတရေကြက်မပြည့်အဲ့လိုမျိုး game တွေအများကြီးမှာအများကြီးပဲ chasing game မှာဒီက chasing game မဟုတ်ဘဲနဲ့ဟိုစိတ်မိလိုက်တယ်မဟုတ်ဘဲနဲ့ကွာနည်းနည်းလေး player ဘက်ကိုကြောက်အောင်လုပ်ထားတာပေါ့လေမို့တကားတွေမဖွင့်ရဲအောင်အချိန်မသွားရဲအောင်အဲ့လိုမပုံစံလုပ်ထားတာဒါပေမဲ့ငါနဲ့မတူဘူးပေါ့နော်ငါမဲဝင်ပဲတခုလာမယ်ဆိုပြီးဝင်သွားတာတကယ်လေးလာပါတယ်ဟုတ်ဒါပါ Are လေ you not afraid of death? the trial ဘာကြီးလဲ Some people believe in nothing, and so they live for Me- nothing. To live without belief okay is မ more တ်ပြောက်ပြော terrible လား than dying. နမဲလားဟုတ်နာအော်နေကိုကြတယ်ဘာစားလို့ရအောင်မသိဒါပါလေ the fuck Katie see အဲ့လိုမလုပ်ထားတာကပြောရင် game ကဒါပေမဲ့ငါနဲ့မထိုးဘူးဆိုတာဒီလိုစားရဟိုမှာကြုံပြီးွားပြီဟောင်းစီဟိုမှာကြုံပြီးွားပြီအော်လေအော် BK ပြီဆိုရအတန်ကျေးပဲ Go on. ယုတ်ဘယ်တော့ Be မှ there for her. တကယ်ကြီးဆိုရင် Lily မင်းမလားငါမင်းမလား Lily စီတွားငိုင်းနေ graphic or storyline ရော storyline ရိုင်းမရှင်းဘူးဖြစ်နေတာစိတ်ထဲပြောရရင် jump scare မပါလေးပဲဗောနော်1မှာဆို jump scare အရင်ပါတာဘူးဝါဆိုပြီးတော့ထွက်လာတာတော်တော်လေးချက်ပေါ်ကောင်းတယ် okay ဘာလို့လဲမသိ245လားငါမှတ်မိတိတ်တော့မမှတ်မိတော့အရင်တော့စာလဲနံပါတ်တွေနဲ့ဟာ what the fuck လီလီလားလူကြီးပြုတ်ကြွားဒါမှမဟုတ် mannequin လားဟိုအယုတ်ကြီးလားဒီမျိုးစားလဲဆိုတော့ငါတို့က easy ဖြစ်နေဆိုတယ်မင်းတို့က easy ဖြစ်နေရမလေးကစားမလားတရေကင်းဆိုရင်ဟိုဖုန်းမှာနည်းနည်း2 game 3 game လောက်ရှိရဒါပေမဲ့အရင်တော့ချက်ပေါ်မကောင်းငါတွေ့ရ the holiday 1 2လို့ပါညာတော့ဗောနော်အဲ့လိုမျိုးစားရတွေ့ရခဏပြောဒါဖက်မလားလာခဲ့အောင်လာခဲ့ come to me come on kill me မလာတော့တင်ချီရ okay အမြင်မလို့လမ်းလျှောက်နေရတယ် oh my god ဘလို့လေရှင်းလက်တော့လို့မရတော့ဟာခင်ဗျာရမ်းချင်နေပြီဒါလည်းခေါင်းမူက sorry ပါငါလည်းမူးနေဘာလို့လဲမကပ်ပြီးတော့လဲအော်ငါပဲဟာအေးโอเคငါအော်မုံတော့ To another, အဲ့ဂိမ်းနေ whenever you are. ခုံချတော့ဖမ်းလို့ဆိုဟေးကြားတော့ဆိုကြလည်းမခုံချနဲ့ငါဝခုံချနေပြောဝိုင်းwhat the hell မဖြစ်သွားလဲတို့ကြီးကကြာယူတွေဟာပြောင်းရင်တော့စောက်ထီးဖြစ်သွားချီးပဲငကူတဲ့ကဟိုဗာလဲဘဲတောင်မှမူးပါဆို lose the character find yourself တဲ့ဟိုကိုပြန်ချခိုင်းနေ find the character lose yourself အဲ့တော့မင်းတို့ဆိုဘာလုပ်မှာ character ကိုရှုံးခံပြီးရောကိုပြန်ချမလားကိုရှုံးခံပြီးရော character ကိုရှာမလား lemon နဲ့ကင်းငါတို့ true နေရတာ what the fuck lemon ဘာလဲ lemon
lemon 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 Some parts are ပြည့် apple တွေကြာလာတယ် what the hell some parts. ကင်ငါတို့ troll နေတယ်ခွေးကောင်နေအဲ့ April Fool ကကြော်သွားရင်တော့ oh my god ကင်ငါတို့ troll နေခင်ရ lemon ဘာတီးလဲခင်းရမ်းတီးနေမယ်ကြည်ရပြပါကြာရဥစားပန်းတီးတွေ lemon ဆိုပြီး hello yo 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 好準備喎ငါရဲချီသွားပြီပြောင်းဘလက်ကင်သွားပြီတကယ်မိုင်းကွာကင်းငါတို့လာထိုးတယ်oh hello ငါပြရမှာလို့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့ငါသိကြည့်အောင်ဟောဒီတည်းရဲ့ပဲဟာဒီနေမရှိဘူး okay ဝမ်းမှာဆိုပုံမှန်ပဲဝမ်းမှာတေးရမီဘူကဆိုပြီးတော့တေးသွားတာချက်ချင်းဒီမှာကျတော့အင်းညောင်းဒါတော့နောက်မလဲတော့မလဲပါနဲ့ကောင်းပါလေဟိုဆိုရလေချင်းလေး bye bye ဆိုသေးရင်လေအေးစေးတေးကင်းကစားပြောချက်နဲ့စကားပြောပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကလည်းချက်ဖို့ကောင်းပါပြောရတော့ခဏလေးကြောက်ဆိုးလို့အော်လုံးတင်ကကောက်ပိတ်လေတဲ့စားရှောင်းနေတယ်ငါ oh red carpet let's go ငါ celebrity ဖြစ်သွားပြီ oh fuck ဘာဖြစ်တာ oh come on what Don't do it. Don't do it. what do you mean don't do it ငါတော့မှာမဟုတ်လားHuh? Oh fuck ဝမ်းအတိုင်းဖြစ်ပြန်ပြီမရဘူးမမဆွဲလို့ကမလောင်တော့မနိုင်ဘူးလေအေးဒီချေးလို့ရတယ်မရဘူး Okay Jay ပိုလီယိုတေးနဲ့တွေ့နေပိုလီယိုတေးဟောင်းမဲဝိုင် I mean နီဝိုင်ငါစိတ်ညစ်တယ် Okay နီဝိုင်ဘာလို့မနီရော Okay ပြန်ပေါ်လာပဲပြောအောင်မလားဘာဖြစ်ကုန်မလဲโอเคโอ้တခါပေါ်လာ Let's go nice Okay ဒီခဲကိုမြင်အောင်လာအောင်မဟုတ် 喂空我你等家你啊na let's go na yeah 好哟那个来还谁的了好 OK ဒီဖြုံးသိနေရဒီတည်းသူကငါတွေကို treasure ဖြစ်ကြောင်ဆောင်ထားတယ်ခွေးတည်းအဲ့ဒါလောက်စားနေလားမသိ Be broken. အပါကြီးလေတွေး I mean ဘာကြီးလေပန်းသီးလားဟုတ်ပါဘူး cherry လားသူရနေအောင်ခါချာဟုတ်လေသူတချင်းနဲ့ကားတယ်ဟုတ် hello ဟော TV ကြည့်ရပြီလားโอเคဒီ channel ကမကြိုက် channel change လို့ရလား channel change All right. okay ရပြီခွေးတော့မ channel change လို့ပြောနေမေး You're not hurt. change You're not upset.ဟုတ်ကဲ့ TV မကြည့်ရင်တော့ TV မကြည့်ရင်တော့အဲ့ TV မကြည့်ရင်တော့ You
just No. need to be more No. careful. No. No. TV ပေါက်လိုက် what the fuck အား channel စုံမချင်းနဲ့လို့ပြောကြရတာမှ channel TV ပေါက်သွားပြီ oh my god ချီကိုဟိုခါတေးကျော်ဆွဲတယ်နဲ့ပူလီယိုဝါသမင်းတေးပေါ်တော့စောလည်းမရှိဘူးရဲ့အကောင်လေးတေးပြင်လို့စောမရှိရလေယိုဟယ်လိုတွေ့ရဝန်တာပါဖင်မြောင်းဖင်လည်းမရှိဟာ why let me in 哦ဒီပါ到了没有ခင်ဗျာ flashbang ဝတည်းရ Why am I always the one? Okay ငါလောက်တာမဟုတ်တော့ပြတ်သွား Why weren't you What? there? bro ငါဘာလုပ်ပြီလို့လဲငါဘာမလုပ်အပန်းဒီလား lemon လား Why didn't you protect me? ဘာပြောလဲငါအခုမှဂိမ်းလာကစားလေ Why did you let this monster? Huh? This monster? Which monster? I own it. ချက်တယ်မပြေအဲ့ဒါလိုက်ဖွင့်လာအောင်ခိုးလို့ရအောင် Useless. Oh shit အဖေဒါခိုးစရာမဟုတ် Worthless. I hate you. ဘလာပြနေပြောနာငိုနေတိုင်မင်းငယ်ချင်းလာမငိုနေဟိုဘက်မှာဟော playing my favorite Hey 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 ငါလည်းမဆိုင် hey ခုနငါညစ်တာမို့ပြီးလို့မဆွဲကြနဲ့ငါဘာမှမရှိတော့ဘူးနောက်ဆိုင်ကိုဝိုင်းဘေးမတိကျောင်းတော့ကောင်လည်းပီကလာရုပ်နိုင်နေကြတယ်ဘေးရှုဟောပြန်ဝါဘယ်အိမ်နိုင်တာဖြိုးဖို့လည်းမကောင်းချိပြောလည်းမကောင်းဘလောက်မိုက်တာငါခရီးဝိုင်းထုတ်ရစားဒီကွေးကချက်မပြေOh hello ငယ်ကျတော့ငိုနေဒီတိန်တော့ကောင်လေးထိုင်ငိုနေမှာလားမကြည့်အကုန်ငိုနေကြတယ်ဟုတ်ပါ Okay ဟာမန်တော့နေဝိဒါ哟，生米的，maybe 我右边的那么的大一个 ，OK。七分钟了都，maybe。爬来个爬楼了，摔过来。就个爬嘛不楼里了，不个就走了，我，不楼，我拼了呢。 Things happen. What the fuck Bad happened? things. I'm 哎，变 still 你呀嘞！ This is not the end. နောက်လက်ကြည့်လို့မရဝိုင်း This pain will အဲ့ဒါဆို pass. နောက်ဆိုရင်သွားပြီ The နောက်လက် scars ကြည့်လို့ will မရရင် fade. နောက်လက်ကြည့်လို့မရဖိနေတော့ဖိပြီးသွားရင်တော့မချုံနေတယ်ငိုလေးကောင်းလေးအဲ့စီအများကြီးပဲနဲအောင်မကြည့်ဘူးမင်းတို့တင်ငင်းချင်းနဲ့ပါလောက်မကြည့်ရမင်းတို့ကိုယ်တိုင်နဲ့ပါလောက်မယ် The flames burn it all away. အဲ့တော့ကဲကိုနိုင်ပါအိုးဝိတ်တာဟောကောင်းတော့ဘာရုပ်ရှင်ကြည့်နေအာဒီကောင်းလာသေးနေโอเคနီအောင်ဘာလဲတော့မသိဘူးယိုးမိုက်တယ်ကဂိမ်းရလေတာတော်တော်လေးမိုက်တယ်ဥစား graphic တလား graphic ကအရင် Look Wow. at her. မလာပေမဲ့လှတယ်စိတ် She's ထဲ got her whole She's all right. life ahead of her. Will it be years? ဒီလိုပုံစံလေးဆိုကြိုက်တယ် Or graphic ကို just minutes? You're insane! I'm having a Or maybe- conversation you cannot hear. လူတက်သမားကားလားမသိဘူးအဲ့နော်အဲ့လိုမျိုး psycho ကားလားမသိဘူးဘယ်ကောင်စီဖုန်းလာလဲဟောအပေါ်ကောင်လေး
ငါနှိပ်လို့မရဘူးကင်မိုးရတယ်ပြီးတော့ဘာလည်းမရှိဘူးလေမရှိလို့တခိုက်လာရโอเคလိုက်好啲啦对 OK 这个到开头 so ငါပြတော့အောင်ဘယ်တော့အောင် What ဟယ်လိုမတော့ရှာမလားဟုတ်တယ် Why did you let this monster? ပေးရပါ You're weak. မိုင်း You're worthless. You're nothing. အော် maybe ဒီထဲမှာချအောင်တယ်နော်ဟင်းမကုန်းနဲ့လားငေါ့ပေးရ I hate you. ရပြီလား What the fuck ဆွဲဝင်အောင် Hello ဘာလဲမရှိယိုမခွေးတဲ့ပန်းဘာဖြစ်နေမိတောင်းလဲခုနနေဘာလဲကျန်းမြင်မှာပြောလားချက်ပေါ်ချက်စင်ပေါ်မှာပြောလားအဲ့ဒါစောကြီးဖြစ်နေဟုတ်ငါလည်းမသိတော့ငါတက်လီပေါ့နဲ့12ခါလောက်ရှိပြီ12ခါလောက်မကတော့ပြောရင်ခုပဲရောက်ချီးနေမြေရောက်သွားလားဘယ်ပန်းနိုင်တော့လဲဒီ3ပင်တော့ရောက်သွားလီ Hey what တော့ရပြီဒီကားရှာရကင်ကဝယ်ဆော့ရလား yes ငါအာဂျီနာ200လောက်ပေးပြီးဝယ်တာမိုက်ပါလေမသိငါကြည့်နေကိုရီးယားကားတွေကအခန်းထဲရောက်သွားလို့ Oh my god ဖြူရဲနေတာပဲရောက်နေတဲ့ရှစ်ကဘလောက်ဟိုးကြီးလားတဲ့နေရာဆိုရောက်နေရရဲဝေါ်မိုးကြီးကျုံဒီရောက်မှမသိ Live forever. အမလှပြီလားပြီးလဲပြီးတော့ဟာငါအိမ်မက်နေရပဲဆိုပြီးတော့အဲ့ဆိုင်တော့လှပြီတကင်းလုံးထဲကောင်တရုံမသိဘဲနဲ့ဖွင့်မှုရလား And I Sorry. will. အိုးဟင်းနေရလားဘုန်းနေရလား I will be forever. What ဘာပြော I will be. အိုးတုံးကြောင်တော့ nice ငါလည်းထိုးကျင်တယ် I will. Yes quickly okay တားရေကြည်ရလီလီကိုခလေးပဲကောက်တယ်လားမဟုတ်လားဘောနော်အိမ်မေးပါဆိုပြီး Do you know the way rises in the veins of the world. It comes ကျင်းရမ်းဖြူနေငါစိတ်တယ်ဟုတ်ကဲ့ဖြူနေရငါ Okay stream မှာတော့ဖြူနေဥစ္စာလေတော်တယ်ဖြူနေ Oh hi Oh what the fuck Do I do not that. go into that savage fire. You will never be conquered. It will never be tamed. တွေး It will never be yours. Do not go into that reckless Come on flame. It was not meant for you. You will not live. Come on ဝင်မြသည် Your heart ကြပြီ burns. Your soul ရှီလာ peels ရှီနေလေမွန် And နဲ့ငါ still you choose to go deeper. You cannot have it. ခဏနော် You can never have it. ကဲဘာဖြစ်နေတော့မသိတော့
ကြီးလဲ Lily, please come back. I need you. ကလေးလေးလားဒီဘက်မှာတစ်ခုဒီဘက်မှာတစ်ခု Hello? ဟေး My name is James. what What's yours? James Bond Weight of Ay, this le. sad time we must ခင်းလီရ obey. လား Speak what we feel, not what we ought to say. ဘေးကနေပေးရပေးပါပြီဘလို့တဖြည်းဖြည်းတော့ဖြီးပုံမလာမှာအခုကလောဆိုတော့ရုပ်ရှင်ရိုက်လို့ဘာလို့နဲ့မရှင်းဘူးစိတ်တယ်ဒါမှ character တွေပဲဖြစ်နေရလားခလေးဖြစ်လိုက်လူကြီးပြလိုက်နဲ့ဟုတ်ပါဘူးအခုလူကြီးပါခုနလည်းလူကြီးပါအရှိရမှာဟိုအခလေးပြောရအောင်โอเคပင်းနဲ့ဘယ်နေ That's a Tula. funny name. Can you help me find my sister? Wait James ကတည်ရတဲ့စကားပြောနေရလား Holy shit အခလေးက sister ဆိုရတူမှာပဲဟိုတကယ်တူမှာပဲကွာခုနကအမမဟုတ်လို့ထင်နေ Oh my god 3 4 Bye. The bin မပါကွယ်ကတ်နေငါဗီဒီယိုတိတ်မှလည်းပါရဲစားလေး root တွေဘာညာတွေအဲ့လိုမျိုးပါတာဒီတပင်အကြောင်းမပြောရရင်လေ Okay ဒါမဲ့ဒီကဘာလောက်မှာဒီကရဲစားကလေးပြောနေလားဆိုဟုတ်တယ်လေဘာလို့လဲဒီကောင်ကြားနေရတယ်မသိဘူးငါကောင်လည်းဘာကောင်မှလည်းမသိသေးဘူးလောစဲငါကောင်အော်ဟစ်တာမရှိသေးဘူးဆိုပြီးတော့လေဝမ်းမှလည်းလို့ပဲဝမ်းမှလည်းကိုကစားနေ character ကြောင့်မသိဘူးနောက်မှပကြီးဆွဲစရာမသိอ่ะပကြီးဆွဲလူမသိอ่ะဖိန်တာပေါ့ယိုသိနေရလားစာငါအိပ်ပျော်နေတယ်ကြည်ရဒီလေဟောဘာဖြစ်လဲနှာခေါင်းမှာမုတ်တွေပေးနေရလား I was drowning Wait, in John. a sea of thirst. I was ညနေကြီးပါဖြစ် feasting, နေ but never full. You, my Cách này này, teeth không bỏ. are yours ဟုတ်တယ် to ကတ်ခင်နေ bear. ရတယ်ညနေကြီးကတ်ခင်နေရတယ် Holy shit မင်းငါပါလို့မကျွမ်းလိုက်ရမလားလာခဲ့တယ်ဗလား Oh She's been gone a long time. I'm scared something happened to her. okay ဘာဖြစ်သွားလဲ I didn't mean to. She told me to go back. No, stop it. It's not true. ဘာပြောနေလဲအကောင်ကြီးကကလေးဘာပြောနေလဲ Holy shit တေဝိုင်းဆိုပြီးပြောနေလားမသိဘူးသူ့မှာ Okay ဟိုဘက်တည်းတန်ကြတော့ကြည့်အောင်တရားလာနေလားNo bomb machine. So I not jump scare တဲ့တိုင်းကောင်းပါပဲဒါဖုန်းကိုဖွင့်နေပေးတယ်လို့ရင်လေတရက်ထွက်လာတယ်လို့ပါတော့နည်းနည်းတိလေးပေါ့ Oh Okay ဒါတော့ရှိတာမင်းကြောက်ကိုထုံမလို့ဘာကြီးလဲလက်ကိုလက်ကိုအောက်ဆီဂျင်ပေးထားလား What the fuck ဒီတော့မို့ဟိုလက်ကိုအောက်ဆီဂျင်ပေးထားလား Okay maybe muscle memory လားမသိ Oh yeah In a sea of Yo, lethargy. Okay ကြောက်ကကိုပြောက်သွား No ငါကြောက်သေးသွားပြီ Devil's plaything. Shit ဘယ်ခွေးကြိုက်စားသွားလေ Put
them to Look at that, Choco. some use. ညာတောက်ရမြောက်ထမင်းစားလာချိုးနေရရဲ့ဟိုကောင်းလေးဆေးပေးထားရတယ်နဲ့ကြည်ရတာတောက်ရမြောက်သွားလို့အောက်ဆီဂျင်သွင်းတာတွေ့ဦးမင်းခဲအောင်တော့ပါတော့ဟာ come on မင်းဘာလုပ်နေရမလုပ်ပါနဲ့ဝီးစီဟမ် I come ဘာဖြစ်နေလဲ from a sea of displeasure. တည်ပြန်မလားကြွလဲ I have longed for affection. အချက်တည်ပြန်မလားမသိ I live to please you. what ငါတော့မှန်လားနိုင်မတော့လားမသိတော့ပြီးဝိုင်းကူနာပဲဒီအစပြန်တော့မှာလားဒီဘက် oh ချီတော့ okay ကောင်းရင်လည်းလက်ပဲဒီကောင်ဘာဖြစ်နေယိုမင်းဘာဖြစ်တာဘာလို့မဟုတ်ထပ်ပြီးတော့哦，OK，我很喜欢冰淇淋，但是 Stripped of all my riches. ဒီကမိုက်တယ်ပါ sailed လဲ the sea of nothingness. တက်ဒီပါ My debt to you, I Ito, will ama. repay. ရပြီလားဒီကငါဘေးရောက်နေတယ်တော့မသိတော့သူတွားချင်နေရပဲတွားတော့မယ်အကောင်းဆုံးပဲကလေးလားအဲ့ဒီကြီးရလားဝိုင်းငါရလေးကျွေးစား Wallowing in a sea of shame. I was never one to safe for the serve, lost soul တဲ့လားငါအချင်းမှန် but for you, what I swallow my လူလည်းမဟုတ် pride. ရုပ်တွေ yes character ရေးဆိုလှရတာအဲ့အရုပ်တွေကလေဒီ complete ခဲ့တဲ့ character ကြီးဆိုဒီမှာလှပြီလုံးဝချက်မပြေတော့ကြိုင်ဒါတော့ Paris ဆိုတိကြတယ်ဒီတော့စငါတော့ဒီ complete ခဲ့တဲ့ character လို့ပဲတင်တာအနေနဲ့စိတ်တယ်တီးအောင်မဲတဲ့ okay rest in peace အားလုံးများဒီဘက်လည်းတွားပြီးသွားပါပြီဒါပေမဲ့ငါဗာများချင်ခဲ့လေလို့စဘာလို့မှာအခုငါကြွက်တွေကိုအကုန်ကယ်ပြီးသွားပြီပဲထားဒါပေမဲ့တကယ်လမ်းမှန်ပဲမှာတကယ်လမ်းမှန်ငါပြောင်းနေ okay ဒီဘက်ကလည်းဟိုဟာစနောက်ပြန်သွားမှာလားကုန်နေပြီနောက်ကလည်းဒီပေါ်ပဲရွှေတယ်မဲ့အပေါ်ကပြန်သွားလို့မရတော့ဘာဆက်တော့မပြန်ဖတ်မှာလား no ဟောဒါမတော့သေး wait အော်တော့ပြီပိတ်ထားကြည့်အောင်ဆက်လို့တော့မရငါဘာလို့မနေတိပြောပြီးကြပါဘာလို့မလဲလမ်းပြောင်းနေ my god ကဲအောင်စိတ်ထုတ်ပြီခုလုံးမလားဒီဘေးယူ
ကြောက်ဘလည်းမကောင်းလေဘလို့ကြောက်ဖို့ကောင်းမှလမ်းပြောင်းနေရကိုတကယ်ပဲသွားမှာလဲဟာပြီးပြီမလားကြွတ်တွေကိုအကုန်ကယ်ပြီးသွားအောင်လေတကားရောတော့ဒီမှာတကားရှိရပဲတကားလော့ပိတ်ထားတယ်တကားစတော့ရှာမလားဒီတကားတော့နန်းချောကဒီနာပြောက်ဘာလို့မှကူလို့စေNo machine. Oh. You're right. It is my fault. Oh no. Yes, I can still save her. She can live on forever. Wait, Show me the way. I'll do what needs to be done. I'm the captain now. Wait, my captain. Oh, I believe on it. Clear on the radio. Oh, hello, EMC မြတ်ကိုဟုတ်မြတ်I mean မြတ်တွေပြောမှာI mean ကျွတ်တွေ Lead us, O Captain. We will follow you across the 7 seas. ဖေးရောငါလောစနာကန်ဝိုင်းဟာလို့မာရော Soul pays its debt. ဟာဒီကောင် မှန်မယ်လည်းငါသွားနေဆို We've lost another soul. We're all doomed. ဟောမတွေ့တော့မရှိဘူး It's just you and me, Captain. အမြောက်ပတ်ထူနေအဲ့ဒါငါလည်းမသိဘူးသူ့လိုကောင်းတယ်โอเคဘာလို့လင်းသွားအော် tape ကြီး Forever. forever နောက်ဆုံးစာတင်နေကြည့်ရတာ tape က okay ညီမျိုးကဲ game ပြီးတော့မယ် finally ဒါလေးပြီးရင်တော့ Roblox တွေသွားမယ် game ကတော့ walking simulator ပါပြောရရင်တော့ Here we are again. You almost. အော်လာပြန်ပြီဝမ်းတော့ဥစ္စာဒါကြီးက She lied to me. She lied to me. She lied to me. I don't know me. Lied to me. She lied to me. Hello. The fuck going? Bro, Lily going. ဒါဟိုင်ကတော့တော့ဝိုင်ခုနကလေ Why? The fuck? What the fuck, clear? ဟာဒီ This way. အမောက်တပ်လိုက်ရပါ Yeah ပြန်သေးရောကြောက်လားငါတော့တွေ့ရင်တော့ကြောက်မော့ငါမြင်မဲ့မြင်ဘူးဆိုတော့ Can't you hear it? ခမောပြေးနေလာပါခွေးကောင်ဟာလေးရပါချင်းဆိုကောင်မပြေးနေငါတင်းရဘယ်မှလဲ Lily, what if something bad happens? What if I can't find you? Listen to my voice. အော်ဒါဟို Hold ပြော it သွားတော့ deep inside, and I will always be there for you. ငါ fuck ပိတ်ထားအော် Forever?
မြင်ရှိနေမယ်တဲ့လေးရဒါမဲ့ကောက်တက်လိုက် What the fuck ဖေးရောက်ဟမ်အသေးဝမဟုတ်ပါဘူးနော်ဟော Okay ဘယ်မှာပြန် spawn လာအော်သူ့အိမ်သူ့ခံနေမှာပဲ Wait တင်မောရရှင်နဲ့တော့လားဘာပုံစံဖြစ်သွားလဲဘာရေးတာcharacter ဖြစ်နေသလား character မဟုတ်သေးစီမပါသေး You are so color getting out of whichever way Okay. Oh. Yeah, Timoy ni wara. Fuck, a tragedy of mythic. No, Titan of you wara. Titan of you wara. What you merely about maybe? No, Mama. Wait, okay, done the very didn't buy. Can I wait up as well? Can I? Testing 1 2 3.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  Hello, Mania. Can I? Người ta khu này mỏng hổ rồi hả khu rồi nào mà đi. When you see me again. Character able with me. What? Okay. Oh, ভালো Cyclone. Tu biết là what? Ta là ngã tôi cái điều sai với chị. Thôi tim môi quá kìa, đã tim môi. Đã tim môi. Đã tim môi. Ta với hả? À mà tôi kia là số số. Quay con nào. You run, but do you know the way? You build one character, you destroy the other. There's no other way. You follow reason, you see through it. You cut away the strings. You hesitate. You look for a better way. Nothing is ever easy. You struggle against the current. You fight against all odds. Wow. Huh? Pala. Lily nào mà. Biết mà ngà sao lâu nè hay cũng là đặc cái này Pala mà lên chi chiến rồi. Thì hôm nay ao sao phải nói là đã mình Lily Pala. What? Cú trả lời bò yêu à? Nó chưa tìm mua của bộ dạng đi. Thế nên là bên tôi về tự công tì công nào bao giờ hậu để đã bị tì công mà bà biết đã đấy. Thì đã trophy thì mà tôi bây giờ lại. What? Đây tới lại nữa nè.
flame through become break the cycle here and now and stay in the loop forever. Who live, who die, who the fuck am I? Him, her, him, her, him, her. Us cross out me. Okay. Là cái hoa mà gì làm gì đó. Oh, feign of hả? Flame hả? Speed of your question cross qua phía phía mi rồi gì đó. Okay, tôi được gì đó làm gì? Chú ở chú nàoပြောai đó. Okay, nào xong rồi. Đi quay. Tôi lập phim làm gì gì ao. Tôi là character. So mannequin bi wa về hóa ra thiếu xa đi. Pin. An endless sea, stretching into eternity. Pin tu cổ đại tu về hóa phiền này mà thế này, ai mannequin này ở lâu này rồi, bao giờ nữa. Character ở lâu này, okay. Bố biểu hiện hóa ra là hợp vụ phim hóa đi. Fuck my tempo chalo ba But now that a flame has been lit, he knows there is no other way. Too soon to let go. Too late to turn back. The eyes of eternity are once again upon him. Huh. He stares back. Fail out đấy. I'd fight forever. Fuck my PD. Okay. Hello. Chết gì vậy? Cái đó là xong bài món nó bị đồng bị thế. This place is so familiar, like I have been here before and yet I cannot find my way there. There has to be a way. Okay, pani na siya ma. Na sa da jeno po sa moဖြစ်ကုန် Do ပြီ you see now? No, မ You မြင်ပါ tried ဘူး to fix me. ငါပထမဆုံးပိုင်းတော့လေးသလား broke yourself. အဲ့လိုဖြစ်သွားပြီ1000 nice. Sweet to the sweet. Sweets to the sweet. Bitter from the bitter. Cái này ở đây về tới lần nào mà lấy vậy đâu. Hiểu to mà nó. To mà. This place, it sickens me. With all of its hey, deep voice and Johnny, I never do lemon. It is a monument to weakness. Yeah, speed when I don't make baby. Decision. You malo baby. The wreckage of what? Yeah, who whip your lemon baby. They chắc của một cầu ngoài là đi gà đi thì con làm mà là noise and glitches làm mà đó ni vậy hả biết được mèo đâu hỏi vậy cái béo mày lớp vậy hả Jesus. Easy, why you have Nanai Nidon Gazamabe? You might have a kill. That pile of call is highly. She has as well. Timo Alpine is well for hello, call yo. Okay.
နောက်ပြအောင်ဆုံးစားပဲဘာလဲပြော A broken body can be rebuilt, but some wounds go deeper, That's what so much deeper. ခြေတော့ဘာဖြစ်နေလဲ等一下呀ခယူပတ်တယ်လားဟုတ်လားခယူပတ်တယ်လားအဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားတာရေအောက်ထဲမှာဆိုရင်လေဟိုပါလဲလိုက်ကြည့်နေကောင်ဟိုဟာဒီတိမောအောက်ပိုင်းတို့အဲ့လိုမျိုးဆိုင်ဆိုရင်အဲ့ဓာတ်တက်သွားတယ်ဒီမျိုးအပေါက်နဲ့ဥစားဒီမှာ graphic မကောင်းလို့တော့အပြားကြီးဖြစ်နေပြောရရင်တော့တန်ကြီးတက်တာရောဆွေးသွားတာတန်ကြီးတက်တာရောတန်ကြီးတက်တာပါအဲ့တော့သိပါတယ် How long has it been? I don't remember anymore. So I remember I feel myself slipping, growing thin, and it keeps growing. It won't let me go. အတိတ်ပဲရရှိရစာရေးထားတယ်မီးလာလောင်းနေခွေးကောင်ရေထဲမှာမီးလာလောင်းနေကျိုးမရဘူး Poor little Jimmy. Poor, weak, pathetic little Jimmy. အကောင်ပါလေ Always the burden, an anchor, dragging me down. ထုံးကြောက်ရထင်တယ်ရေထဲဆိုတော့ maybe ထုံးကြောက်ဟောလားဒီအလုံးကြီးနေလေ I mean အပေါက်တွေပါလေမလေးမဒီလိုစားအဲ့လိုစားလေထုံးကြောက်ပဲလားတော်တူကွဲွားလားဘာလဲသိချင်တယ်အထက်မှာအကောင်ရင်းနေရလားဒီလားအထက်မှာလေငါဂီယာပဲပြန်ရအောင်မယ် Had a chance, did I? ဒီဥစား None of us did. မန်ဒိုကြီးဆွဲနေရ We never should have lived this long. Forever is a very long bro time. မနဲ့ဆွဲနေရငါ mouse pad တစ်ခုလုံးကုန်နေပြီ Sometimes it's better not တဲ့လောက်ရှိနေ mouse pad တစ်ခုလုံး burn away completely. oh my god There's no When place that's for me what- yeah. here. Only you. Whoever that is. I hope Well, you'll no. be brave this time. I don't So think say, I Ma. can. nice I ပေါ cannot. က်ပေးမယ် You. nice You cannot help me. ဒီမို့ငါပေါက်ပေးပြီမပိတ်ရအောင်လား okay မကူညီနဲ့ okay ထုံးကြောက်ထင်ပြီးသွားရတာငါဖတ်လိုက်တယ် This was to be my final work. hello Reclaim what was lost. To let go of the ကောင်းလဲနေရရေထဲကြာကြီးထားတယ် shift တွေအောက်မှာရှိတယ်အောက်မှာဆိုရှိတယ်ကတော့ငါလည်းတွေ့တယ်အဲ့အကြောင်းမေးကြည့်ရပြောရင်တော့ It is almost gone. It is lost. Hopeless. Just like you. ပြီးတော့မလာနေဒါနောက်ဆုံးမှထင်တာပဲ fuck ဆိုဒီကိုယ်ကစားရလဲဟိုဟာဝေးအဲ့တချိုင်းနေ reference ကြီးဝေးငါတီးမလားအော်တယ်ငါတီးမ oh shit ပြရမှာဆိုငါသွားပြီးဖန်နေပြရမယ်အော်တခါရပိတ်ထားတယ် This was to be my final work. To reclaim what was lost. To let go of the stolen fire. To reignite the true flame. But now the spark. It is almost gone. It is lost. Hopeless. They can Just like you. ဟဲ့
ပြီးသွားဟုတ်တယ် Captain နဲ့အော်ပြန်အောင်ကြည့်လိုက်သေးတယ်ငါ့ကိုပြောလားဘာလုံးမဲကြည့်ရင်တော့ကြည့်လိုက်လားဟောဘေးပဲမင်းလည်းဒီချူဟာချူနောက်ကောဘောဘေးလူတော့ဘေးရပြီရချစ်စရာလေးရတော့ဟုတ်တယ်ဟယ်လိုဝင်ပုံးလို့ရတယ်နိုင်လားတော့ပြစ်ကုန်ပြီတော့မတော့တော့喂，拍摄了。好的，拍摄。What？ OK。ဆိုတော့ခဏလေးအဝိုင်းလို့လေခိုင်းရမှာပြောရရင် mouse ကို Wait OK ကြားထားတာပြရအောင် OK ရပြီမသိပါငါအထဲထဲမြောက်မချင်းစတိုက်လှည့်နေရမထင်နဲ့ဟာဒီ OK ရပြီ treasure hello yo treasure let's go cannot live forever ဒါပဲလား treasure ရပြီလေယူရမယ်လေနားမယ်လေ it cannot live at all what the fuck only be ကဲငါတက်နေပြခံလိုက်ရချီအောင်လေတည့်ရထလာမထင်လားဟုတ်မကြိုက်ဘူး What's that glitches? They got parry outside. And the name ammo. Oh, beyond line. Follow me out. The fuck is that? City ဟာတက်လားဒီကောင်ယူနေရတယ်နဲ့ကြည်ရဟိုသူတို့ ship ကြီးဟိုကခွေးဖြစ်ပြီးတော့လေအဲ့ဒါယူရလားမသိဘူးနာခဏလေး Let's go ဟုတ်ပါလားမရှိWhat? ဘာဖြစ်သွားရရဲ့ယောမလာရပြီဆို Wait what? ငါဘာလဲမလို့ရဘာမှမလို့ရဘာတော့ဘာဘာမှမလို့ရ
တကယ်ကဘာဖြစ်နေမှလည်းမသိတော့နည်းနည်းစိတ်တယ်တရားလေးကစားရင်ဒါရပိုဆိုးမှသလားနည်းနည်းပြောစရာဟောမရှိတော့ဘာလဲကွာဆိုစိတ်ညစ်ပြီးတော့နားရင်နားမှာအဲ့လိုကြိုင် How many times have I tried to put the pieces back ဘာဖြစ် together လဲ just to watch them fall apart? ဘာဖြစ်နေတယ်လဲသူကျရဲဘာဖြစ်နေလဲ what I Chill. am done. All of us ဘာဖြစ်နေ cannot be forever. ဟောဆိုင်လေဟိတဲ့ဟာကောင်းတဲ့သူလဲတည့်ရဲ့ဟိုကောင်းလားဟိုကလည်းဟိုpyramid ကောင်းတဲ့သူကပြောလာလား Pin the town Rectonia ရဲ့အမိုင်း No way ဟုတ်နောက်နေအော်ငါပထမဆုံးပိုင်းဟာနေရာပြင်ရောက်သွားပြီပြောရင် How long can a man burn before he turns to Can I know? ash? How could you know? Of all the wasted years, of all the pain it took to bring you here, you don't even know who you are. How many times must a man die before he can truly live? Okay How What do you- many times? now อ่ะကြည့်လို့မရဘူးလား Look at it. This is what happens when you fail to take control. ပြောတော့ကြည့်အောင်မဘာလဲပြော Look at it. ကြည့်နေပါ Formless. ကြည့်နေပါ Just it crumbles as it must. When the time comes, ဟာလား you crumble as well. အဲ့တော့ငိုက်လာပြီတူပါပဲဟောမရောက်ဝိုင်းနည်းနည်းဟိုလို baby in yellow လို့မှာတော်လေးမိုင်အောင်မလားဟိုချက်မပြည့်ရပုံစံနဲ့သွား baby in yellow ရတယ် Have you found the voice? Soon, the world will Come on mouse ကိုမနဲ့ဆွဲနေရတယ် It's bound to be a night to remember. Shame I won't be there to see it. လူပဲလားမသိဘူးတည်းရမို့ပဲ You run, but do you What know the fuck ဘာ way? လို့ပြန်ရောက်သွားဒီနာ You build one character, you destroy the other. There's no other way. ဘောတင်ရပြန်ရောက်သွား You follow reason, you see through it. You cut away the strings. သူ character တွေပဲလား You hesitate. You look for a better way. Nothing is ever easy. You struggle against the current, fight against all odds. Ah. In the end, there is no right or wrong. Okay ငါတို့နည်းနည်းချမ်းနေတော့ပြန်ရောက်သွားပြီ James! What Lily! Ah! James! No. Listen to me! You have to go! No! I'm Tim not Howard, you don't leaving. want- I'll find a way to reach you. I know you will. You're strong. Stronger than you know. We'll be together again. No matter how long it takes, I will find you. I will. Okay So အဓိကတော့အဲ့ဒါပေမဲ့ What ဟုတ်ကဲ့ပြီးတော့မပြီးသေးဘူးဟာအပြုံးမှာ
Oh what လို့ဒီကနေပြစားလဲဒီအခုငါ logic ခံကိုကြီးပါပဲရက်ရှည်နေ What အဆောက်ပြန်ရောက်သွားတယ်ငါတို့အရင်တော့ပုံစံမျိုးပဲ Okay ကစင်းပြောင်း What ဘာလဲရနည်းမဲတိတ်မမြင်အောင်ဖြောင်းနေနေပဲရ And so, here we are again. What How many times has it been? What the fuck up ဘူးလေ How would you? You don't even know what you are. An artist giving an unfocused performance. A creature trapped in a prison of its own making. A thing that should not. I know what you came for. What you think you want. Flame, burn away. Come again some other day. You can't have it. Because you are not ready. Because you have not earned it. When you do, What အတန်းဟိုတိုင်းပြောင်းသွား until then. မနောက်မှလည်းအကောင့်သုံးပါ What Action. Oh What ဝဲကြောင့်8နိုင်ကြာသွားလား Oh okay ပြီးသွားပြီဆို1လို့လည်းမဟုတ်ပါလားဘယ်လိုကြီးလဲလူပင်ပတ်နေရပဲပြောမှသူ character တော့ဒါပေမဲ့ why ဘာတော့လဲပြီးသွားပြီအာငါစိတ်နေတဲ့ explain video တော့ပြီးတော့ဘာဖြစ်ရတော့မလဲချီးပဲ Could be the end နဲ့ငါကစားတဲ့ပုံစံရဆိုရင်တော့ तू ကလူပင်ပတ်နေရတာမသိဘူးဟိုယောက်ျား character နဲ့ main character လို့မျိုးရွေးခိုင်းနေတင်တာပဲတလားဟိုယောက်ျားအခုငါအစတော့ main ကိုပြလိုက်တယ်ဆိုတော့လေဟိုလီလီတီဝါတယ်တင်တာပဲအခုယောက်ျားပြတော့ maybe ခလေးတီဝါမလားမသိဘူးတလားငါတင်တော့လေစိတ်သေးတလားတလားဘယ်ကိုအဲ့လိုဖြစ်ပုံများမှတင်ကြည့်ရတာသူစားယောက်ျားနဲ့ main မှာရွေးရတဲ့ဥစ္စာဘလို့ကောင်းမလဲတော့မသိဘူးသူ second play through တော့လိုမယ်တင်တယ်ဒီ game ကလေအဲကြောင့်8နိုင်လေးပြောတယ်နဲ့ဒီ game ပြီးဖို့တော့4နိုင်ပဲကြာတယ်ကိုရီတော့ခွာတလားဟိုဟာဘလို့ကိုပြောတာ8နိုင်ကြာတယ်ဆိုတော့ဒါနှစ်ခါကစားလို့နေမယ်တင်တယ်စိတ်သေးတော့လည်းပြန်မကစားချင်ဆိုတော့လည်းကြာအောင်မှာတော့ဟို James ကမှ James Ward နာမည်ဟာဘူး voice အတိုင်း so let's get it ရပါဘလို့ဆိုတော့တီးဦးခုနကောင်ကြီးကအဓိကဘာကောင်ကြီးလဲသိချင်တာအဲ့ तू ကလည်းဘာလို့ character တွေဟိုဖြစ်ခိုင်းစေချင်တာလဲတရေပဲမလို့လားဘာကြီးလဲတော့မသိဘူးအဲ့နားကြီးကလေတကယ်အနားရတကယ်တလွဲလို့ခံစားရတယ်အော် new game plus တဲ့စေးမနဲ့ခဏသွားကြည့်အောင်ဝိုင်းကရှုစာရရဲ့ခဏသွားကြည့်အောင်အဲ့ဒီ boy တက်လိုက်ဘာဖြစ်သွားမှန်းသိချင်နေတာနဲ့ခဏသွားလိုက်အောင်ဘယ်လိုပြီးသွားလဲဆိုတော့ကြက်မပြည့်ရဲ့ပုံစံနဲ့ပြီးသွားတာဂျုံဝိုင်းတော့နည်းခဏသွားကြည့်ဦးပဲစေးမနဲ့တော့ဘာမှဝါလာလိုက်မလာလောက်တင်တာကျိုးလို့ရလား no ကျိုးလို့မရခဏလေးကနည်းနည်း
ကြည့်ကြည့်လိုက်အောင်မယ်မျိုးကလေးမြတ်ဆိုပါပြောင်းလဲလို့အဲ့မှာအနောက်ကတယောက်ကသူပဲဟိုတရေပေါ့အောက်ကကလေးကငါလားမသိဘူး I don't know ဘာလဲမသိဘူးပါဆိုတာ You'll play your part. You will stay awake. ခဏနည်းနည်းလေးစိတ်ဝင်စားသွားပြီနည်းနည်းလေးပေါ့နော် And so are you. All preparations have been made. Your little toys await you upstairs. အကုန်ပဲ Time waits for no one. Actor, do not waste ဘာကြီးကမမြင်အောင် hours. Act. ဒါဝမ်းလားဒါတူလားဘယ်ဥစားဝမ်းလဲဒါလားကျော်ရလား Art 5တဲ့ခုနဟာပြန်ရောက်သွား shit fuckစိတ်ကြီးတယ်အဲ့လိုပြန်ရောက်သွားပြီနော်ဆာမကောင်းတယ်နာပဲတဲ့လို့ရကွာနည်း explanation လို့နေစိတ်တယ်ဝမ်းတက်ပူရှုပ်သွားတယ် story ရလေဝမ်းမှာသူ့ရဲ့ရှုပ်တဲ့ပုံစံတွေကနည်းနည်းလေးနားလည်လို့ရတယ်အဆင်ပြေသေးရပြောအောင်လားသူ့ရဲ့ရှုပ်တဲ့ပုံစံရလုံးလုံးနဲ့တကယ်ဘာမှနားမလဲ yo helloနိုင်မင်းတက်သူဘိုက်စားလိုက်ဘာလဲမသိဆေးမဝါစားလိုက်ခေါင်းလားမသိဂိမ်းလေးရပါဦးတဲ့တန်တိုအာဝါတီတောင်ပြတာရှိသေးတယ်ဒီပဲ pro လို့4 hour ပြီးရတန်တိုရလည်းချေးပြီးကစားရဥစားလို့မဟုတ်သိရမလားဟိုတရက်ကိုခဏလေးပဲကစားသွားရလို့လည်းမဟုတ်အဲ့လိုမလို့သာမသိဘူးဒီအောင်ပြီးအောင် I don't know man I don't know All preparations have been made. maybe 4 စားနေစားမလားရောက်စားနေစားမလား Time waits for no one. Actor. ပြန်လဲ cancel လို့မရဘူးဟာလေအမိုင်း Art 1နဲ့ဆိုမှန်ပြီတင်နေရဲ့ဒီကနေစာမပြောရရင်တော့ဘာဖြစ်မလဲတော့မသိသေးကြတော့ငါလိုရကြောက်တက်ဟိုင်းတော့လို့မရအောင် Yeah, I know you've told me a million times how much you hate the sea. And I'm telling you, this gig is just too good to pass up. ဘိုက်ဆိုင်မှာမဟုတ်သေးရှိရတယ်စားမလား yes စားမယ်အော်အခုငါတင်တဲ့မမပြီဘာလားဝိုင်လို့မျိုး speed run လို့ကောင်းမဲ့ game ပဲပြောရရင်အဲ Resident Evil လို့မျိုးဒါပေမဲ့ဒါကလည်း walking simulator ဆန်နေစိတ်ထဲတော့မှန်လားဟဲ့ပိတ်ထားတော့ရှာမှတယ်နော်Sure. Okay, see you. Mali Never Taiwan met the guy again. in person, but
few people have. That's why you hear all these rumors about him being broken. Ai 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 ai. ဘယ်လောက်ထိသွားရအောင်မဝမ်းอ่ะကြည့်ဝင်အဲ့ဒါပြော walking simulator ကွာသလားဘာမှထူးဆန်းလောက်ကြီးမလာဝါသေးဘူးတော့ဟိုပါလေထူးဆန်းနေကွာတခါနဲ့တခါ I think it's all an act. Before the world told you who you should be, do you remember who you were? Come. I will make you remember. วันนี้มากระซาท่าตัวนี้มันมีนี่ I believe in you. มาลิลิลาโควา right Wake up, Mr. Hardy. We've got to get out of this godforsaken prison before we rot. တရားမတူးပဲအရင်တစ်ခေါက်ကျတော့ဗာလဲ3နှစ်3လားမသိဘူးHey. Yeah, wala. Okay. Ito ang api. Mayaw tayo lah, ilu tayo na. Okay. တကယ်ပြောင်းသွားတယ်ဆိုထက်ရှုံမှာပေါ့ရင်ကောင်းပါတကယ်ပြောင်းသွားတဲ့ story ဘယ်လိုမျိုးဖြစ်သွားမလဲမသိပါသလား I'm back, Mahardy. Scouted out the whole area. Looks like there's a trail we can follow. Hi. Left by fellow pirates. Hello နီနီအောင်လိုက်တော့လောင်းထိုင်းလို့ see yes လာပြီဒီနားလားမသိဘူးမော်သေးပါအခုကြောက်ကကလေးပုံစံပြေသွားသလားပြန်ထောက်လို့မရတော့ပြေပါပြီမ也拔了没去。ဘ
ယ်နာရွေးရမှာလဲဟာအဲ့ဟိုတနက်နဲ့ဖြစ်တဲ့နေရာလေဒီနာလားဟိုဒီနိုင်နည်းမုံနေဟိုပေါင်းမနေရပါလာပြီမှန်အောင်မှန်လားငါတို့ဒီနေရာဆိုတာမသိမမီတော့အာတေးပါပြီဟုတ်ကဲ့စိတ်မောလားတေးရမလားda da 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 daဒီမှာကြောက်သမျိုးသလားအဲခုနဖက်စလုံးကကြောက်သမျိုးလုံးအောင် let's say huhဒါပြီးရင်လာပြီဟုတ်လားဘယ်ကိုမှတ်မိရပဲခွေမှတ်မိဒီ arc ပြီးရင်လာပြီပြောလား wait ဒီနာဘာဘယ်နေရလဲ Not all What? lives are created equal, but one can become a vessel. okay ဒီနာမမတ်မိဘူးကိုရီဘာဖြစ်တော့သွားတော့လာပြီလားမတီးရင်ကိုရဲလမ်းလျှောက်ရတာပြင်းပါဆိုခင်ကလမ်းမလျှောက်ခိုင်းနေလာပြီ right ဒီနာမလား Figures, faces, voices from the past. The first thing to do is to get rid of it. ဟော A little spark is all it takes to set the human soul on fire. An act of creation always begins with an act of destruction. လာပြီ right One life ends, another begins. One life ends. The right one. the right one ညာပဲချမ်းလို့ပြောပါလားတောင်းမှန်ကန်တဲ့ကောင်လို့ပြောတာ A life for life. One must be taken. No, what you look, but okay a story as old as time. Who are we to rewrite it? wait Who are we to deny it? We must look deeper. အော် logo တော့ဒီနေ့ပြောင်းသွားတာ direction ဆိုပြောရှိရတာနှစ်ခုရှိရသလားအခုကိုရီဆိုဘယ်ယူလိုက်တယ်စအချိမထွက်လာတယ်ဟိုအဲ့အရင်ဥစားရလဲအဲ့လိုမျိုးလားမသိဘူးအားကြောင့်လဲအချိမထွက်လာ ignore the direction ဆိုပြီးထွက်လာတာ so ပြောင်းအောင်မလားဘလို့နဲ့ passing မှာပဲတခုပြောင်းသွားပုံမိုက်မယ်မေ story ရရင်နိုင်မှထင်တာပဲကောင်လေးကကောင်မလေးတက်တယ်ဆိုပြီးပုံစံဖြေသွားမှထင်တာပဲစိတ်ထဲတော့
哦，妈啊！我们好点，这边冇点呢。喂，不我读了懂啊，读搞懂啊，冇那么的。也没change了，也。ဒီအားလေးပြီးအောင်ခဏကစားလိုက်မယ်ပြီးတော့နည်းစဉ်းစားကြည့်အောင်မ Oh my god လင်းထိန်နော်လာပြီမလားကောပြီးအောင်မယ်လို့ပြီးအောင်မယ်ဟာHello Center ဒီဘာမှလည်းမပြောင်းတော့ဘူးလို့စိတ်ထဲထင်လာ It takes courage to stand up to someone stronger than you. choice ပေါ့ဘယ်ယူရွေးမညာကိုယူလာအဲ့ဒါပဲခွာလောက်မယ် But she was. game လေးရလဲဒီ game လေးပဲလို့ထင်တာဘာမှထူးဆန်းဆန်းမပြောင်းတော့ထင်တာအော်ဘာတော့မပြီးမလဲမသိဘူးဆိုတာအချိမဲ့မရှိရတဲ့တကယ်ကြီး direction ဘာသာကလို့ပြောရင်တော့ direction မချင်းမဲနဲ့အချိမဲ့တော့ပဲဆိုရင်တော့လှပြီတကယ် what ဟောအစားပြောလေဒီချင်းကိုလေးမှတ်တယ်ဆိုပုံမှန်ဆိုရင်တော့မသေးရတိုင်းနေပြီငါကစိတ်မမှုလို့ Close the door. This spot will do. Hurry, we have to secure it. They'll be here any moment. Lily, I'm scared. You should be scared. You know what happens if they find us. To be They'll send us sorry, back. okay. Jay, a ton of shade, yeah, yes. No open then. The door behind you. No, balo bảo vệ không? The Yeah. hunt. The hunt. Mày à camera so cái à pi quay quá. Wow, asa này nó chút choice để xí, cái cú choice của này biểu mi cái giá trị này, thà mày phá mà một change vào biểu mày. Thế rồi, giờ cú nói thì agree ở pi ở sao là ông mày, pi nó này đó mày. Phá mà change vào Toby. Toby bọn nó. တကယ်က तू ကဘယ်ညာရွေးလို့ရမယ် option 1 option 2ရှိမယ်အဲ့လိုမျိုးပဲလို့ထင်တာပဲဂိမ်းရောလေဆိုရပြီးဝိုင်း4ရက်ဆိုဖီယာ2ရက်ပေါ့နော်ငါစ3ရက်လောက်ကြာမယ်တင်နော်ဟိုက Roblox ကတော့ငါလူရှိမလားတော့မသိဘူးဟာမှာ Discord မှာနာ music မှာပဲရှိရ
ဒါမှ Warframe တော့ကစားရင်ကောင်းမလားဟုတ်ကဲ့ဖြတ်လိုက်တော့မယ်မကစားတော့ဆိုတော့ငါ stain တဲ့ဟို I mean ငါဟိုတဲ့ storage တဲ့ share များနေပြီတင်တာပဲဟိုကအော် Marvel Adventure ဆိုပြီးတော့လည်းမကစားသေး Star Wars Jedi ပြည့်ဖြည့်တော့ကောင်းလားမသိမကစားဖြစ်တော့ H.2 Summer of 58ဒီတေးကင်းနဲ့တော်တော်လေးကြံနေဒီ Summer of 58ဆိုရစားပြဒီမှာပတ်မလေးအင်ဒိုနီးရှားတရေကင်းငါမလေးရှားထင်နေရတဲ့ဥစ္စာဟိုအင်ဒိုနီးရှားတရေကင်းရဲ့အိစာကြံတယ်ကစားဖို့တဲ့မှာဟိုးဒီဘက်ချမ်းမှာ left footer far light yeah Cyberpunk လဲလေတလားငါနိုင်တော့ကစားခြင်းနဲ့ကိုယ့်ကိုကစားဖို့အတွက်နိုင်တယ်ကွာတလားဒါပေမဲ့ stream ဖို့အတွက်မနိုင်လို့ခံစားရတယ်အဲဒါကြောင့် Cyberpunk ကိုခဏထားရတာရှားရတာ Cyberpunk stream အောင်မယ်ကြည့်မှာလား Cyberpunk ကစားရင်ရူကိုတော့တလွဲလို့တော့မမြောင်သေး Cyberpunk မှာအော်ဒီတရေကင်းရှိမယ် yeah Paranormal HK တကယ်လို့ကြမ်းတမ်းထဲရတရေကင်းဆိုပြီးပေါ့နော်ဒီကင်းတော်တော်လေးကြက်တယ်ငါမှတ်မိတော့ပြီးတော့ငါက growing so yeah ကြည့်လိုက်အောင်မဒီတရေကင်းလဲအချိမှန်နဲ့ share ဟာဆိုတော့မေးတာတော့မေးတယ်နောက်ဆုံးကစားခဲ့ရဘယ်နေ့ရလဲဒီနေ့တည်းဖြစ်တော့မယ်ငါ game စမ်းနေတင်တာပဲ Paranormal HK where are you အော်ရင်းနှစ်ကဟာ okayဇွန်လ23/2022ကဆိုတော့ဟိုလေးရောက်ကြာပြီတနေ့ကြော်လောက်ကြာပြီဆိုတော့ဒီ game ရှိမယ်တကယ်လို့တရေကျန် game ဆိုရင်ပေါ့နော်ဟိုမနေ့ပြန်ကြည့်နေဆိုရင်မနေ့ပြန် stream ပေးမယ်multiplayer game လည်းမရှိသေးဘူးဆိုတော့ဘယ်လို trailer မှလည်းဝေးခဏငါ trauma ကြီးထင်လေငါထင်တော့ဝေကားတွေကိုမောက်လို့ရတဲ့တရေကင်းကြီးငါဒီကင်းကစိတ်ညစ်တယ် AI မကောင်းသလားဒီတရေကင်းကလေဒါပေမဲ့တရေမှာတော့ငါပြမယ်မရှိဘူးอ่ะဒီတရေကင်းတော်တော်လေးမုံကောင်းတယ်ဟိုဟာဒီ AI မကောင်းဒီကားကန် AI ပဲပြောရမလားဒါမှကြည့်လိုက်ပါဦးမယ်မကောင်းရင် sharing stream alright ဟိုတရားစီမှာတန်းတော့ဝယ်အောင်မလို့ no ဝယ်တော့你叫我大酷 gate hello 早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋。电视。哇，哦喂，ဒီ game လေးငါ့ကို close ပေးတာပါရဟာငါစက်ကစားကြည့်ကောင်းလား3 K ဆိုတော့ကြာမှာနိုင်ဝလောက်ကြာရင်ကြာမယ်ထင်တာ3 K ဆိုတော့လောဆိုတော့ game ကတော့ကစားစရာမရှိတော့စကားပဲပြောမလားဟိုမနေ့ကလိုမျိုးဟာကြည့်မလားဗာလဲ horror ဟာကြည့်မလားဘာလို့ချင်လဲအင်ဒိုနီးရှားတည်ရဲ့ကောင်းဝင်လေးပေါ့မြန်မာကြအဖြူခုနဟာတရုတ်အင်ဒိုနီးရှားကပူကြပူကောင်းတယ်အင်ဒိုနီးရှားရအမှောင်မဲ့တဲ့နေတာပဲဒီကတော့ပမလီတဲ့နာမည်ကဒါကပူကြပူကောင်းတယ်ဟိုဘာလဲငါ7မိနစ်ပဲကစားရသေးရမလားဒီကိန်းဟော yeah 10မိနစ်ဂိမ်းနဲ့ဝင်ပြီးတော့လေဘာလို့လဲသိလားခဏဝင်ကြည့်လိုက်တယ် okay ငါရဲ့ first test ကဘာလို့အောင်မလဲမီးပြင်ရမှာတေးအောင်မပြင်ဘူးဆိုပြီးထွက်လိုက်တာဟိုတော်တော်လေးမှောင်တယ်တော့ကလေသူက2017အောက်တိုဘာဆိုတော့ဟိုတော့ဘာလို့တော်တော်လေးကြာပြစားလဲတစ်နှစ်နေပါရှိအောင်မယ် I mean 2နှစ်နေပါရှိအောင်မယ် so yeah စောကျင်တဲ့ရေကင်းချစက်တံခွဲနေပြီခဏလေးခွေးတယ်လားစောကျင်တဲ့တရေကင်းထက်အခုလောဆယ်ဘာလုပ်ချင်လဲဟိုမနေ့ကလိုပဲကြည့်မလားဟမ်ဟိုတရေဗီဒီယိုတွေ
The short video ကြည့်ကြလားကြည့်ကြလား Cyberpunk Wait ယာကုဇာကစားနေရပဲတယောက်အဲ့လိုဒီနည်းနည်းအခုကျတော့ horror game တွေပြန်ကစားခြင်းနဲ့ခုန Layers of Fear သူကစားပြီးတော့ horror game 3-4 game တော့ကောင်းလေးကစားကြည့်ခြင်းနဲ့ Paranormal HK တော့မပါဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့ကစားမှာပါအော်ဒါ Mr. Hot Playhouse ဒီ2ဒီ game လေးကောင်းတယ်ပြောတယ်ကုန်ကြည့်မယ်ဆိုဟိုကလားဟို video စားလားသွားကြည့်အောင်သွားကြည့်ရင်လည်းစကားပြောရအောင်ဒါပေမဲ့သွားကြည့်ရင်လည်းစကားပြောဖို့တခုချက်မှာလူနေဝါကြီးဆိုတော့စကားပြောမဲ့လူရှိရရှိလားခဏလေးခေရပြီဘာလို့ကလောက်ဆိုင်ပေါ်လာဘာကြည့်မလို့နာမည်မိရောဟိုတစ်ခေါက်က horror stories လို့ပဲခေါ်မလားဒါတင်နော်ဒါအတိကြီးလား19 horror oh my god တနိုင်စားတော့ Sound of Forest မစော့ဘူးလားဆိုတော့ပြောရရင်စက်မနိုင်လောက်စက်မနိုင်မှာဆိုလို့ရဲ့အားကြောင့်ပြခင်းရလေဈေးကြီးရယ်1680ဆိုတော့မြန်မာငွေဘယ်လောက်လဲပေးကြတော့1000ကျော်ပါပဲဟိုက1000 2000လောက်ပဲဒါမဲ့နာငါအဲ့ဒါတေချာလဲမကစားမဲ့ကြီးနဲ့လို့မသုံးချင်ငါပါတီနမိတ်ဆို9000လောက်သုံးပြီးတော့ကောက်ဝယ်လိုက်တယ်ပြီးလဲပြီးတော့မကစားပြအောင်ဘယ်လောက်လဲဟိုကဘယ်နိုင်တော့ကစား16နာရီပဲကစားထားတယ်ဟိုဒီ The Forest တောင်မှ The Forest တောင်မှငါ share ကစားထားတယ်နော် The Forest တောင်ဘယ်လောက်လဲ The Forest တောင်မှ66နာရီကစားထားသေးတယ်ပါတီအနေနဲ့ဆိုရင်နည်းနည်းပဲကစားတယ် The Forest တောင်မှဈေးပူနေသေးတယ်ပါတီအနေနဲ့တဲ့ဟိုအစ900လောက်ဟိုပါလေနေတယ်software os Sony ဖြစ်သွားယာကူဇာ0တဲ့ VC လာပြောမယ်ယာကူဇာ0ကဖြတ်လိုက်ပြီငါဟို high နဲ့လိုက်ပြီးလုပ်လိုက်ပြီဘာမှလဲဟိုအာဂျင်တီးနား time bird ဟောဒီမှာတွေ့ပြီ$4ပဲရှိခဲ့တဲ့အမေရိကန်ဈေးကမြန်မာနဲ့ဆိုလည်း$4မဟုတ်လားမြန်မာနဲ့ဆိုရင်12000ပဲရှိမှာဒါပေမဲ့တကယ်12000မဟုတ်ဘာလို့ဆိုဝယ်အောင်ဝယ်လို့မရအောင်အာဂျင်တီးနားဒီ1680နဲ့ဆိုတဲ့ဥစ္စာ3000ကျော်လောက်ရှိရယ်1000ကျော်လောရမစောဘူးလားလူရှိရင်ပြန်ကစားကြည့်ခြင်းနဲ့ဒါပေမဲ့ငါက casual လောက်ပဲကစားဆိုတော့မသိတော့ဟိုလိုမျိုးအဲ့လိုမျိုး competitive game တွေ Warframe တွေဟိုဟာတွေပဲကစားကြည့်ခြင်းနဲ့ကွာဟိုဟာပါလဲ PVE game တွေပဲ PVE focus ကိုမှ share ပြင်းရတဲ့ game လို့မ game တွေပဲကစားခြင်းနဲ့တဲ့လားဟိုထားပါ Left 4 Dead လို့ပါညာတော့အဲ့လိုမျိုးစားရပေါ့ PVE ကိုမလောင်ခြင်းတော့အဓိက PVE ကိုလောင်ရတာနည်းနည်းလေးဟိုရှိသေးတယ် PV ဒါပါ game what the fuck PVP ကိုလောင်ရတာရနည်းနည်းမမိုက်တော့စိတ်တယ်နဲ့အာကုတို့များ Roblox ဆော့လေးလေအေးလေအဲ့ဒါပြောလေ Roblox လည်းမဆော့ဘဲနဲ့ခွဲထိုင်လားလာ horror story တစ်ကြည့်ကြည့်အောင်တဆလာတယ် Company whom I call the Laughing Man. His name is Cooper, and whenever he sees me, he bursts into laughter. Mobile Ninja. However, Mobile Ninja it's not just a cheerful laugh. It's as if he's laughing to death. And then mobile game လေးငါ့ကိုနော် recommend ချင်တာရှိရင်ပြော and as time went on, I started ရှောက်စမ်းပြီးတော့လည်းငါ video လုပ်မယ်ဆိုရင် video တက်တယ်မလို့ and we had never had a deep conversation. ဘယ်လိုမျိုး type ကိုလုပ်ရင်ကောင်းမလဲ single player type တို့ multiplayer type တို့ casual type အဲ့လိုမျိုးသွားမလား I've never seen him laugh even ဘယ်လိုသွားမလဲ comment ပြီးမှာပါညာဆိုရင် Next time he laughs, take a picture. I want to see how he laughs. I was genuinely puzzled. Was he only laughing at me? Over time, I asked Cooper why he was only laughing when he saw me, but he closed his eyes and said, "I see you. The way you react is so funny."
He swung his arms, as if swinging a baseball bat. I asked him what he saw, but he didn't say a word. It sent chills down my spine, but there was nothing I could do. After that, he was often caught secretly watching me from a distance, struggling to hold back his laughter, and I got angry with him, but he couldn't help but laugh more. But I discovered that he never laughed when he was with other people. Only when he looked at me did he laugh brightly. It really gave me the creeps. Mobile မှာလို့ survival game ကောင်း survival game ကစားကြလားအဲ့လိုကြီးမကစားတဲ့ When I mobile tried to game မှာ leave, Cooper was standing in Mobile front မှာ of ပြောမှာ me, ပေါ့ holding a baseball bat. Oh sorry I shouted at him, asking what he was doing. survival game ကော But he င်း just ဆိုတော့ laughed without saying a word. He slowly approached me, struggling to breathe because he was laughing ပုံမြင် so ပုံမြင် hard. yes Then he အဲ့ swung ရ the ဆိုတ baseball ထိုက်လာလေ bat at me. I barely That's avoided might it, out. This but my is a arm was survival hit, game. and I groaned in pain. In response, he laughed even harder. Seizing the opportunity, I Hi, kicked him let's and ran go. away at full speed. He chased after me, but couldn't catch me. Taekwondo I I guess immediately reported it to the police, and Cooper was arrested. But a while later, our company was turned upside down. It was revealed that Cooper had been arrested for murder. He had recently killed a neighbor and dumped the body. It was also revealed that he had attempted to murder and assault other people. One person who barely survived from him testified to the police, saying, "He was always laughing, so I thought he was a good person. But in the end, when he hit me and burst into laughter, I realized that was the true meaning of his laughter." I was in complete shock. What was even more shocking was when a colleague who had been closest to Cooper in our company said this. "Cooper once told me he has a habit of laughing when he sees the people he wants to kill. He said he can't help but laugh because imagining killing that person makes him feel so good. At that time, I thought it was just a joke. I never imagined it could be real. Thinking back now, it gives me chills to realize that I was close to him all this time. Fortunately, he never laughed at me. I'm really အခု grateful, animation ကြောင့်နည်း Korea but I used animation to နဲ့တူ force နေ jokes to make ဘာလဲ him မသိ laugh. It sends shivers Seventy down years- my 70 spine years to up. think about it now. After hearing his words, my heart sank. All those moments when he looked at me and laughed came flooding back. နည်းတန်ချလိုက်မယ် Double gang I met someone Double who gang looked just brother. like me while traveling one day. He looked so much like me that I believed he was a twin. We both stopped and looked at each other in the face for a few seconds, and he asked me, "Who are you?" I couldn't say anything in shock and only looked at his face. He also looked at me in the face and continued to look incredulous. I ran Far away I saw with an la indescribable ma saw discomfortပြောလာ that တာမဟုတ် night. I So, had a dream that pull my that bodyပြောလား burned down and turned into ashes. Far Fight When I တော့ woke ဆော် up in ဘူးလေ the morning, my whole body began to crack and discharge. As time went by, my body began to hurt more and more. What? Gradually, it became difficult to breathe. ဘယ်ဆိုမှလဲအဆော့တော့ပြီးပါပြီအခုဒီတိုင်း time စကားများနေ Legs hardened. I was lost in မဆော thought. ပြောလားမဆော I ပြော heard ဆိုရင် I'd တော့ die if I met a doppelganger. Am I dying? I ended up visiting a famous fortune teller who was surprised to see me and said, မဆောလားဆိုမကြိုက်မှာဆိုလို့ "Born by ပြော God's တာနည်းနည်း mistake. God is repetitive ဆန် trying နေ to ပြော turn မယ် you back ဒီ into mission တွေက nothingness." ဒါကြီးပဲ I ကွာ said I ပြောရင် wanted တော့ to live, and the ဒါပေ fortune မဲ့မိုက်တော့ teller မိုက် shook ပါလေ his သူက head လေ and said there was no မကြိုက်တော့ဘူးထင်တော့အကြောင်းမဆွေးနော် went back stunned, and after Qua that vừa day, rồi. my body began to dry Mobile out game so like a category diamond. လောက်ပြီးချအဲ့ဆိုပူကောင်းမလား Day went by, I became senile. My back was bent, my skin cracked, and blood began to leak out. ဘယ်ကကြည့်ရလဲ Even ဒါ after ရင် visiting ကြို a က်တယ် doctor, he ကြော့ said there was no နှိမ့်ချပေးမယ် saying it နမ was ရ a တော့ strange ခဏနမရဒီမဟုတ်က 1C entertainment ဘယ်လိုလင်းရမှာ disease with an ယော unknown မြန်မာ cause. မှာလည်းရှိရပြောတယ် I shouted at the sky, "God, မြန်မာလို you ပြောတာ created me and now you're trying to get rid of me?" I wanted What? to live somehow, so I exercised for 6 hours a day and took care of all kinds of vitamins and health foods. Fortunately, I started to feel better, and I was able to slow down the speed of my body's breakdown. Then one day, I had a dream again. Kana kuya I saw breakdown, a eh? person who looked like me lying down in the form of a lump of ash, because his whole body was burned. I woke up screaming, and now I'm in a better shape than ever before. Surprisingly, after that,
I gradually recovered my health and gradually 5 6 ဆိုပြီး returned တော့ to မိုက်တယ် a ဘောစီ healthy စီ body. ရောက်ဖို့နည်းနည်းကြာပြီတကယ်မိုက်ပါဟုတ်ကစားပြီးွားကြီး fight ကအလုံးဝအပြီးထိအလုံးဝ 100% အကုန်လုံးဟိုပါလေ 100% အကုန်လုံးဟိုတရေရင်လည်းအကုန်ရောက်ပြီးွားကြီးအကုန် Is the person who looked ပြီးွားကြီးကွာပြောရရင်လေရင်လည်းရှောင်းမောင်းပြီးွားကြီးအဓိကဟိုဟာနည်းနည်း string မကြိုက်မှာဆို This အ is ဓိက what I တလား experienced ကျဲ when I လို့ was 17. ကျဲလို့နေပါညာ At ဆက် that ကွာ time, ဟိုဘယ်လိုရော I လဲ was in good shape ငါနည်းနည်းမြန်မာ because I လူကစား mastered ဘာ many စကားမှသိမပြော sports, အားကြောင့် such as boxing and wrestling. But ဒီ one day, Cyberpunk တော့ဆိုလည်းဒီလိုပဲ Alexander, အာ a အဲ့လိုမျိုးပေါ့ notorious နော် delinquent at my အားကြောင့် school, asked me for a fight. I was bewildered and said, "If I hit you, you'll go straight to heaven." But I shouldn't have said this. He suddenly shouted in anger, "I'll chew you to pieces, eat you up, and then take a shit." I was perplexed, but I realized there was nothing I could do. He ran up to me and punched me, and I punched him back as I was enraged. He was knocked down to the floor by my fist, and blood started dripping from his nose. I tried to help him up, saying I'm sorry and let's stop this, but he grabbed me, knocked me over, and started beating me. I was infuriated and punched him badly. He fell down again and couldn't get up as he was in pain. I kept yelling at him to stop, but he was already half mad. He got up again and shouted as he approached me. "Let's fight!" I shouted. "Please stop! You're gonna စာ die ရ if န် you လည်းမ keep ထောင်း doing နဲ့ that." နာတော့ပါပြီ He အဲ့ said, ဆိုင်ရ smirking. ကြားတယ်ဟိုဟာဗာလေ Of ပြီးတော့ course, one of us must die. မာဖီယာ He 3 pounced လား on me, and I picked him up and pinned Three him la to four the la? ground. He broke his Oh, neck, oh, the corner got zone up with that's his a- neck broken, and What ran the back fuck? at me. I tripped him with my leg, and he broke his arm as he fell neck down. break neck He ဆိုတာ pounced ဖြစ် on သွား me တဲ့ဥ with စ္စာ his ကိုဘလူး arms များ broken as well. တက်ရှင်နေ I yelled at him to stop, but he ran at me screaming, "I'll stop when you die!" I kicked him really hard, and he flew 10 feet away. He fell to Wow. the floor and tried to get up, Oh, but his whole nice. body seemed to be broken, That's what and I it was saying. seemed that he couldn't move. ဘယ် I တော့ called မ the ကစားဘူး police right at that moment. The police take it, take it. arrived, and he was taken away in an ambulance. yeah for မကစား He ဘူး was hospitalized and taken to the intensive care unit. I was injured, as I was beaten up by him လော as ဆ well. GD ကိုပြီးအောင်ကစားလိုက် There ပါ were ဦး no major injuries. GD လည်းမပြီးသေးဘူး And after a while, I received another text message from him. There were 2 words written definitive on that edition နဲ့ဝင်နေ message. သူလား Let's no fight. ခဏ definitive I edition eventually ဟို called him, မာဖီယာ apologized, က and told ပြောရ him I တယ်ဟို gave up. definitive edition ဆိုတာ Then there was definitive silence edition for ပဲ a ဟိုလို few မျိုး seconds, and I heard ဂိမ်းနေ him မှာမဟုတ် whispering. ပြောရရင်တော့ဒါပေမဲ့ Let's fight. ရဝမ်းဟိုပဲပြောချင်တာတင်တာပဲ My whole body trembled. He Wow, didn't listen to Georgina. anything I said. His only goal was to fight me. I blocked his number. ဟိုကတော့မကစား After ဘူး a while, I received a letter. ကိုယ် In နာ the 4 letter, ကဝမ်း once ဟမ် again, 2 words were written. ခဏလေး Let's fight. A few days later, I heard a knock Holy and looked shit. outside to find Alexander standing there. He was limping with a cast on his arm. definitive edition က I called ဟို the ပဲ police, but he continued Mafia to hover 4 aroundပဲ my neighborhood. I ended No, up wow, moving, màပြန်ပြီး and I လောက်ထား haven't လား heard from him since. Years passed, wiki top and I mà ran nhau into thì my chỉ old là high phải- school friend Luke, and while talking with him, I happened to hear about Alexander. After he fought with me, he kept challenging other friends at school to fight. Wait, And most of the kids wow, refused and Mafia avoided 4 him, new but recap one of them, 4 a မှာ friend ထွက် named သေးဘူးလေ what Nicholas, accepted the fight, and in the end, Mafia 4 the two of them 2025မှာထွက် fought မှာလေ until Alexander What do you mean killed Mafia him 4 with his bare hands. In the 3D end, ပဲတည် yeah Alexander went to 2025မှာ prison. ထွက်မှာ Mafia 4 I was horrified. He had Di meant naman everything confirm he na, ever pero said. ano. If I hadn't suppressed him then, I wouldn't be alive now. guess 1ကတော့ definitive This is what definitive happened edition to ကတော့ my little Mafia brother, 1ပဲ Luke. ပြောရရင်ဒီအရင် He ထွက်ပြီး had a သားငါတို့ habit ဟို of consistently Mafia moving 1 his မှာ eyes, remake ပုံစံလို့ထင်တာ just ပါ like စိတ်ထဲ someone who is so insecure. When I asked him why he does that, ပြီးတော့အဲ့တော့က he လည်း replied, ကြည်ဘူးသူများကစားရ "The ဆိုင် demons keep putting their faces against me to make eye contact with me, so I need to keep avoiding their eyes." However, there was nothing in front of him. 3D He continued yeah. to move his eyes one and the two way, one and the two way. when he was walking down the Definitive street, edition နဲ့ one and when the he two way. was talking with somebody,
He kept looking away as if someone was in front of him. I I thought to myself that he was clearly suffering from a mental illness and recommended that he go to a psychiatrist. But he stubbornly refused, saying that there are 10 demons hovering in front of him. Eventually, our family all agreed to send him to a psychiatric hospital. He ran riot and struggled to get out. But the doctor administered a tranquilizer to him and he fell fast asleep. I can't do this all day. However, this was when the incident happened. A few hours later, he opened his eyes and suddenly screamed as he grabbed his eyes. Ah! Our eyes met! He rolled around in pain. Then he suddenly jumped up and groped his own body and face, shouting in a loud, monstrous voice. I finally got in! I finally got in. Turning up only the whites of his eyes. I was so shocked and was perplexed at what had happened, and so were the doctors and nurses. He continued talking in a monstrous voice. This body is mine now. This mine body now. is now Satan's. This body is now the house of demons. I shouted in anger. Go to hell, you evil! He laughed, saying, Peter, what's the trouble? Hell is a nice place. After all, we called the priest and he performed exorcisms. The priest said Luke was born with eyes that could see demons, and he said that he must have seen demons all his life. How hard it must have been. Tears ran down my face. The priest performed an exorcism with his eyes covered up with a ribbon tied around his head. Luke yelled at the priest as he was tied to the bed. If I enter your holy body and commit a sin, how will God respond? And the priest sprinkled holy water on him. He let out a monstrous scream, and smoke came out with a burning sound. After a long exorcism, Luke finally fainted with his head dropped. And the priest said that no more demons would come near him. Luke woke up and surprisingly no longer looked away. He regained his composure. However, even after that, every once in a while, as he walked down the street, he would point somewhere and say there is an evil spirit. But he never looked at that direction. When I looked where he pointed, nothing was there. I asked him, is there really such a thing as a demon in this world? And then he said, yes, there are many. Every day they hover around in front of people's eyes and whisper in their ears. There's also one in front of you right now. It's struggling to get your attention. Peter, I'll tell you one thing. If you see something strange in front of you, never look at it. You just have to pretend you didn't see it. Promise me. What? Creepy cinema. Here is the story about the creepy cinema I went to. I was 15 when this story takes place. My mom and I planned on going to the mall and watching a movie. Since our favorite mall was far, we decided to watch a movie at a place nearby that we hadn't been to. We found a mall named Star Mall Alabang. This mall came from the Philippines, and there's been a crazy rumor about it having been built on top of a really old cemetery. We went inside, heading straight to the ticket booth. The ticket booth line was empty. I looked around and noticed we were the only ones there. At first, I didn't actually mind because that meant we would be first in line and would probably get the best seats. My mom and I hurried through the halls to get to our theater because our movie was about to start. Both of us expected there to be a few people in the movie theater. And yet, no one in the theater. Every single seat was empty. What made the situation even more chilling was when the lights dimmed and it was only us in there. We couldn't handle how eerie it was, so we ran back out of the theater. Then, to our relief, we saw two girls walking through the doors of the theater we were just in. We headed back into the theater feeling more comfortable, knowing there were at least two other people there. We picked out our seats near the two girls and sat patiently waiting for the movie. While the trailers began playing, we didn't pay much attention, but I remember hearing a few people come in and sit behind us. I even heard a few whispers and chatter at that time. My mom remarked that it was silly that we had been so paranoid.
And that maybe no one was in the theater yet because we were very early. This is when the story takes a creepy turn. The movie started, so as should be expected, my mother, the two girls, and I were giving the movie our full attention. After most of the movie had played, I needed to go pee. Despite having heard many people join the theater with us, I still felt scared. I asked my mom to go with me because I didn't want to go alone. She said, just go alone. The washroom is near. The movie was probably about to finish, so I figured I could just wait to go to the bathroom. I didn't miss the best part, you know. I tried to hold it, but I couldn't. If I waited for the end of the movie, I'd definitely pee my pants. Or I moved through the row we were in so that I could get to the aisle and start making my way down the stairs to the end. Maybe I was being nosy, or maybe it was just out of habit. But I decided to look around and see if anyone else in the crowd was enjoying the movie. What I saw, or rather what I didn't see, stopped me in my tracks. There was no one at the cinema besides us. I had a mini heart attack because we literally just heard a few people going in earlier, and I could hear their talking too, as in, we are the only people that's been watching. I was too freaked out to go to the bathroom, so I hurried back to my seat. I would hold my pee until the movie was finished. When the movie finished and the lights were turned back on, the two girls and my mom were talking about the movie. You know, the usual, giving their opinions and stuff as I sat frozen in my seat. It wasn't until they turned around to check the seats around us that they also realized that we were completely alone. Where's the others? They asked. I stayed quiet because I do not want to talk about it. Huh. Strange visitor. There was a middle-aged man among my neighbors who had been practicing martial arts for a very long time. He practiced by striking trees in his front yard every day and would break bricks with his bare hands. But one day, he was found dead in the front yard of his house. What was even more shocking was that he had suffocated to death with his fist stuck in his throat. His jaw was completely dislocated, something that couldn't have happened without compulsion. But there were no traces of someone having done it. The whole neighborhood was in shock, and the police focused on the investigation. But there was no progress. One day, while I was taking a rest at home, I heard a voice outside. Please, open the door. When I heard that voice, I was walking over to the door and opening it before I knew it. It felt like an order I couldn't resist. In front of the door, there was a man dressed up with eyeball-shaped earrings, necklaces, and rings. And he was staring at me with his eyes wide open. I was startled, and at the same time a tingling sensation ran through my brain and spine. Then suddenly, I became completely exhausted and started to be in a semi-conscious condition. He then said, "Please don't stare back at my face for a long time. Roll your eyes back." Then my pupils started to go up. I was so startled that I tried to look down, but it didn't work. It seemed to be out of my will. I screamed. Then he said, "Please don't make a sound." My voice suddenly did not come out. I was standing there with an upward glance, feeling great pain. Even though I had my pupils upwards to the extent where I couldn't roll my eyes further, he kept saying, "Insidious." Tears flowed like a waterfall as I felt tremendous pain as if my pupils were being ripped off. I barely begged him for help in a shrill voice. He said, "Are you still able to talk? If so, bite your tongue, please." Then suddenly I was biting my tongue with my tooth. I tried to open my mouth with all my might, but it didn't work. I felt great pain.
Only then did I realize how the martial artist had died. So the horror He said, now bite your tongue until it cuts off. Suddenly, someone shouted from behind, "Hands up!" It turned out that the police had been patrolling the neighborhood and had followed after a suspicious-looking man. The moment I heard his voice, the numbness of my body wore off. The man turned around and looked at the police and said, "Please drop the gun." Then the police dropped the gun he was holding onto the floor. He didn't pick up the gun and stood still with an idiotic expression on his face. At that very moment, I attacked the man from behind and put a headlock on him. But when he said, "Your arm is getting weak," he smoothly slipped away as my arm weakened, and I was perplexed. He pointed at me and said to the officer, "Point your gun at this man." Then the police picked up the gun and pointed it at me. The man said to the police, "If he moves, the trigger will be pulled," and quietly disappeared. I couldn't move, and the police stood still for a long time, his body stiff. After the man had completely disappeared, the police dropped his gun and collapsed onto the floor, devastated. We couldn't believe what we'd been through, and since then, the police devoted all of their energy to catch the enigmatic man. And after a while, I heard news that the man had been caught. It turned out that the man had the ability to hypnotize people in 1 second. He had used that technique to play with people like toys. It turned out that there were hundreds of other people who had been harassed by him, but no one could report it because he had hypnotized them so that they could not report it to the police. Instead of sending him to prison, the government reportedly took him to use him for special tasks. No one knows what particular mission he is used for. But since he is such a dangerous person, whenever even high-ranking government officials meet him, they are reportedly accompanied by dozens of special forces. Yesterday, a fifth missing person has been filed in Vilsame. The fifth missing person, Ella, was also a 5'2" tall girl. This has proved that speculation that the kidnapper only targets females who are exactly 5'2" tall is true. No. The families of the victims are enduring hellish days as no missing person has been found yet. The photos shown on the screen now are the missing persons. If you have witnessed them, please file a report by calling the number below. Oh no. There has already been a fifth disappearance in our neighborhood. The kidnapper seems to be the same person. This is because all 5 victims were girls exactly 5'2" tall. The police speculated that the kidnapper was a pervert obsessed with the figure 5'2". Investigations continued on the serial disappearance cases that lasted for several months, but the whereabouts of the missing persons were unknown, and there was no one who witnessed a kidnapping taking place. Rather, the village was quiet and peaceful. Kaylee, come home right after school. You must never walk around alone. If you need me, call me anytime and I'll pick you up. My mother, who was watching the news beside me, said with a worried face, "Mom, don't worry too much. I'm 5'3" tall." Don't say that. You should always be careful. All 5 missing people were exactly 5'2", as if they were measured with a ruler. So don't worry too much, and I'll be careful too. I said calmly to reassure my mother, but I was scared as well. 2 days later, I was walking with my friends on my way home from school, and many police cars and ambulances were parked at the entrance to the village's forest, and people were carrying dead bodies covered with white cloth on stretchers. The bodies of the missing victims were found buried here and there in the forest. The bodies of 4 people were already decomposed and turned into white bones, and the search team was surprised when they found Ella's body, who disappeared 3 days ago and had not yet decomposed. This was because the body did not have a single piece of skin left. The police judged that the culprit was likely to be a butcher who professionally trimmed meat based on the elaborately peeled skin off the body. So the butchers living in the village were investigated, but the investigation was at a standstill because no evidence was found.
As the investigation intensified, as if the culprit became more cautious, no more victims occurred, and several months passed. The incident settled down, but 5'2" tall females never went out alone, and there were even families moving to other neighborhoods to protect their daughters. A few days later, on my way home from school, after parting with my friends, a woman came out of her yard and greeted me. Hi, do you live here? I'm Luna, and oh, I live shit, here. Man. Hello, I'm Kaylee. I live in this town too. Nice to meet you. Kaylee, it's so dangerous these days because of the serial killings. Would it be okay if you wander around alone like this? I'm scared, but I'm 5'3" tall, so I just roam around thinking it's going to be okay. But you have to be careful. I have a daughter named Mia, and I'm worried a lot these days. Luna said, pointing her finger at the window on the second floor of her house. She said, What? That's Mia's room. She's 5 feet 2 inches tall, so I don't let her go out at all. In fact, she saw you pass by through her window and begged me to play with you, so I came out to ask you to play with her. I looked at the window on the second floor at which Luna was pointing, and there was a girl standing by the window, looking down at where I was. Does Mia know me? Yeah, it's been a long time since she hasn't gone out, so it's her daily routine to look out the window, but I guess she wanted to be friends with you, who passes by every day. Would you like to play with Mia today? I've also baked a delicious apple pie. Yes, I'd like to. I followed Luna into the house. Her house had a charming interior with floral wallpaper and pretty props, and there was a wooden table in the middle of the living room. Luna seemed to be working on sewing until now, as on a mint-colored sewing machine, there was a dress that was half-laced. Luna smiled when she saw me looking at the sewing machine and said, I was just making Mia's dress. I make my daughter's dresses on my own. The dress is so pretty. If you become friends with Mia, I'll make yours too. Come on, follow me to the second floor. Luna went to the second floor and knocked on Mia's door. Mia, I've brought you a friend. When she opened the door, there was Mia sitting on her bed, shaking her hand without saying a word. Her head bowed as she was shy. I smiled brightly and introduced myself to Mia, who was wearing a bucket hat and a black dress. Hello, Mia. I'm Kaylee. I came by because you wanted to be friends with me. Then Mia answered in a small voice. Hello, Kaylee. Thanks for coming to my room. Then Luna happily looked at us and said, Oh, you two have fun. Mommy will bring you girls apple pie. As Luna went down the stairs, Mia asked me, Kaylee, aren't you afraid of the outer world? I'm scared, but I'm 5'3" tall, so I just walk around bravely. Mia, I've heard you're 5'2" tall. Since you can't go out alone, I think it would be frustrating. Then Mia put her arm across mine and took me to a large mirror in the room and said, I'm 5'3" tall now too. That's why I haven't had clothes that fit me lately. Just as she said, Mia and I standing side by side in front of the mirror were the same height. However, when I looked closely at Mia's face and body, something was strange. She was so grotesque, as she had skin sewn here and there, like a stuffed toy. I couldn't ask her directly about it because I might hurt Mia's feelings, so I just glanced at her. Mia's face was twisted as well, with her skin sewn together as if it had been patched up. Only then did I realize that Mia was no ordinary person. Mia looked at our reflection in the mirror and said with a satisfied smile, Kaylee, I like you so much. It's apple pie time. I'll bring Mom. Mia went downstairs to get the apple pie, and I had a foreboding feeling about Mia's eccentric appearance. So I sneaked around her room while she was away. I was surprised when I opened Mia's closet. Strange leathers were hanging on 4 hangers, and when I took one of them out and spread it on the floor, it looked as if a human skin had been peeled off. The arms, legs, and torso were cut so that it could be worn like a suit, and a mask with the face and hair of a person's scalp had been peeled off, was also hung in her closet. What is this? I was startled, and I hurled the unknown leather, thinking I should get out of this creepy house quickly. As I hurried out of Mia's room and went down the stairs, I heard Mia and Luna's voice from downstairs. She's the same height as me. She has a pretty face, so I like her. Hurry up and make me new clothes made out of Kaylee.
Oh, there fuck. weren't any clothes for you to wear because you grew up, but this is good news. Mommy will make you a pretty one this time as well. I saw the mother and daughter walking upstairs through the cracks of the stairs. Luna had a large plastic bag and a sharp kitchen knife in her hand, and Mia, who was behind her, had cutting scissors in her hand. I was startled and went back into the room and locked the door. After a while, the mother and daughter found that the door was locked and started knocking on the door. Kaylee, open the door. I brought some apple pie. I kept my mouth shut in fear. Then I heard Mia's voice saying, Kaylee, what are you doing? Let's play. Open the door. When I didn't say anything, Luna said to Mia, Mommy will bring the keys. I hurriedly looked around the room and found that the only way to escape was to jump out the window. When I opened the window and looked down, it was too high for me to jump out. Suddenly, the door burst open, and Mia jumped in and pulled me by the waist. As I writhed myself, Luna swung a kitchen knife from behind, and I collapsed on the spot. Ah! Seeing me bleeding from a huge back wound and suffering in pain, Mia hollered with a mad expression. What are you doing? You cut my new clothes! Are you crazy? Mia screamed for a while and sat down sobbing. It's because of you, Mom! You ruined it all! Now I have no more clothes to wear! Look at this! My feet are sticking out because my clothes are too short! Mia's ankle protruded from under the leather on the sole of her foot. There was another foot, and the red skin with dead skin cells and cracks all over was so disgusting that it could not be considered human skin. Luna said, comforting Mia. Oh, it's all Mommy's fault. I was in a hurry thinking she'd jump out the window. Sorry, Mia. Now what? There are so many cops that I can't even get new clothes anymore. Then Luna looked down at me, pondering, and then said to Mia, Mia, I've got an idea. Why don't we wait until the wound is healed and then skin her? Mia's face immediately brightened and she grinned. The mother and daughter taped my wrists and ankles and each carried my legs and torso and went down to the basement. Lights in the basement, I saw a neatly organized cutting room with bright white lights. On the large work table, a belt was installed to bind limbs, and surgical tools and cutting supplies were placed on the table. They laid me down on the work table, brought antiseptic and bandages, and started treating my wound. That's how I was locked in the cutting room until the wound healed and their treatment to obtain my leather began. The mother and daughter brought soup, bread, and water and fed me, applied medicine to the wounds frequently, and tied my limbs to the work table during the rest of the time. Look at this, Kaylee. You've become so famous. The devil, like Mia, would often show me news by holding her tablet PC in front of my eyes. On the news, with an exasperated voice, the anchorman was saying that a sixth missing person had occurred, along with my picture, which was followed by my mother crying out for help to find me. When I saw my mother on the news, I burst into tears and begged Mia to get me out of here, but there was no use. As time passed, scabs formed on the deep wounds and new flesh began to come out. The fact that the new flesh was coming out meant that my death was not far away. Mia looked at my wound on my back and smiled broadly. Mom, the scab is about to fall off. The new skin is coming out. I think I can make new clothes now. Yes, that's true. I guess I have to start cutting. Mia, could you take off your clothes and lie down? Mia took off her black dress and then started taking off her suit made of human leather as well. Then the cracked red skin she had hidden under the suit, the shape of her eyes, nose, and mouth, which were unrecognizable, were revealed. Then Mia lied on top of me, and Luna took her measuring tape and began taking her measurements. I shouted for my life while being crushed by Mia, but they seemed to think of me as nothing more than leather for tailor-made clothes. Then I heard the doorbell outside. Luna tilted her head in bewilderment and said to Mia, There's no one who'd come home. Just keep an eye on Kaylee so she doesn't scream. She hurried out to the front door, and Mia whispered as she thrust a sharp cutting shear into my neck. Shh. Kaylee, be quiet or I'll stab you ruthlessly in the neck with this thing. No. I knew very well that Mia could never hurt my body. Help me! When I cried out, Mia startled, clamped my mouth shut, and I bit her fingers as hard as I could. I screamed once more when she collapsed, grasping her fingers. Help me! There's someone in the basement!
Shortly after, the cutting room door burst open and the police rushed in. Kaylee? Yes, it's me! The police freed me and helped my way out, but Mia, who had fallen on the floor, rushed at the police with cutting scissors and swung at them. She shouted, "Don't take my clothes! No, I don't have any clothes I can wear!" Surprised, the police shot her, and Mia collapsed and died on the spot. Then Luna, who was being held by the police outside, screamed, "Mia! My baby! What did you guys do to my daughter?" Leaving behind Luna's outcry, I got out of the hellish house, got into the ambulance, and was able to meet my parents again at the hospital. A long series of murders came to an end when a 6th missing person was dramatically rescued from the perpetrator's house. The killer's name is Luna, a middle-aged woman who has worked as a tailor all her life. It turned out that she lured girls of the same size into her house, murdered them, and skinned them into suits for her daughter who had a rare skin disease. ငါဆက်ကြည့်ချင်နေဘာလို့လဲမသိဘူးအဲ့တော့ဘာပြီးနောက်နေ့တော့ဟိုဗာလဲစူတာလို့ဖြစ်တာပေါ့ဆိုတော့ yeah ဆိုတော့လည်းခုနိုင်ပါလာကြည့်ပြီးလို့ကျေးဇူးပါဒီနေ့တော့ဒီလောက်ပါပဲ stream နားပါပြီမနေ့ကကြာရင်တော့ paranormal HK တရားရင်ကစားမယ်ပြီးရင်ဒါဆက်ကြည့်မယ်ဆိုတော့ဘိုင်တတာ see you good night တတာသွားပြီ